Дунейыл бирӕ хорздзинӕдтӕ ис, фӕлӕ сӕ иу хуыздӕртӕй сӕ иу мадӕлон ӕвзаг. Мах амондджын адӕм стӕм, нӕхи ӕвзаг нын кӕй ис, йемӕ кӕй рӕзӕм ӕмӕ размӕ цӕуӕм. Уӕ изӕр хорз! Эфиры сӕйраг телепроект «Дзырд» ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Дзуццаты Тимур. Мӕ алыварс лӕууынц конкурсы хайадисджытӕ, бакӕсут-ма сӕм, куыд ныфсхаст сты. Ныфсхаст цӕмӕн сты, уымӕн ӕмӕ ӕмбарынц сӕ мадӕлон ӕвзагы ахсджиагдзинад. Кӕцы скъолайӕ нӕм ӕрбацыдтӕ? Знауыры скъолайӕ. Кӕй къордӕй дӕ? Дрийы къордӕй. Абон тыхсыс? Тыхсын, фӕлӕ сценӕмӕ куы рахизон, уӕд мӕ тыхсындзинад мӕхицӕй асурджынӕн. Ай, хорз у. Ды та ды нӕ тыхсыс? Нӕ, фыццагӕм скъолайы бацыдтӕн. Цы ӕмдзӕвгӕ нын бакӕсдзынӕ? Мӕ мадӕлон ӕвзаг. Ага. Кӕм балхӕдта цы дзӕбӕх бандик? Магазины. Ага. Ды та нӕм кӕцы скъолайы ӕрбацыдтӕ? Ӕхсӕзӕм. Цы ӕмдзӕвгӕ бацӕттӕ кодтай? Сӕрыстыр дӕн, ирон дӕн. Ай. Сымах нӕм кӕцы скъолайы ӕрбацыдыстут? Фыццагӕм. Ды та? Дыккӕгӕм. Цы ӕмдзӕвгӕ бакӕсдзынӕ? Ирыстон. Дидинӕг кал Ирыстон. Ага, уӕдӕ арфӕ кӕн. Сымах та куыд стут? Кӕцы скъолайӕм ӕрбацыдтӕ? Дыккӕгӕм. Цы ӕмдзӕвгӕ нын кӕсдзынӕ? Лидзӕгӕн, Джыккайты Шамилы фыст. Эхе, ды та? Цъунарӕй. Сымах та нӕм кӕцы скъолайӕ ӕрбацыдыстут? Фарастӕм скъолайӕ. Ӕхсӕзӕм. Пӕнджӕм. Цы ӕмдзӕвгӕтӕ нын кӕсут? Модлӕггад. Реквием. Цӕмӕн уарзын Ирыстон? Тыхсут абон? Знаю. Ое. Ое. Цӕмӕ тыхсут? Просто тыхсын. Стонӕн тыхсын, куыдӕй разурджынӕн, афтӕ уыдженис. Кӕсут, куыд ныфсхаст у, афтӕ Хадисджытӕ ӕз ныртӕккӕ мидӕмӕ бахиздзынӕн, мӕ уымӕй ерын ӕргомӕй зӕгъут. Исчи уӕ тыхсы? Кӕсут, куыд хорз нӕм у. Кӕд хадисджытӕ афтӕ ныфсхаст сты, уӕд ныр та ӕз мидӕмӕ бахизон. Дӕ изӕр хорз, студи! Абон у зынгзӕрдӕ поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон, ӕмӕ ме ппӕт дӕр Къостайы фарнӕй хайджын ут! Абон у телепроект «Дзырды фыццаг тур» Хоантӕн сӕ фыццаг хай. Тынг ӕхсызгон мын у, ногӕй та иумӕ ацы студийы кӕй ӕмбӕлӕм. Ӕвӕццӕгӕн сымахӕн дӕр ӕндӕра не рӕмбылд уыдаиккат. Фӕстӕдӕр мӕнӕ ацы сценӕмӕ рахиздзысты 15 хадисӕг. Уыдонӕн аргъ кӕндзӕн профессионалон жюри, кӕсут, сӕ бынӕттӕ нымӕцты афтид. Уыдон ныртӕккӕ студимӕ ӕрбахизынмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ сыл ӕмдзӕгъдӕй сымбӕлӕм. Болтӕ ӕвӕрдзысты фондзӕй дӕсмӕ. Абон алы командӕ дӕр хауы иу хаодисӕг. Тӕрхонгӕнджытӕ иуыл къаддӕр болтӕ кӕмӕн нывӕрой, уый. Проекторганизатортӕн уый бар ис, ӕмӕ ӕнӕхъӕн проекты алы командӕйы тыххӕй дӕр ӕртӕ хатты ма сразы уой жюрийы тӕрхоныл. Командӕты сӕргълӕуджытӕ сты профессионалон актертӕй сӕ иу Мамиты Гри ӕмӕ телеуынады курдиатджындӕр журналисттӕй сӕ иу Джиоты Оксана. Тынг цы номдзӕгъд кӕнӕм, бирӕ фыдӕбон кӕнынц ӕмӕ сӕм ӕмбӕлы. Жюри дӕр ӕрбацӕуынц, Ӕндзӕгъдимӕ сыл сӕмбӕлӕм. Ныр уал базонгӕ нӕ цытджын жюриимӕ. Филологон зонӕдты кандидат, ирон филологийы декан Тыбылты Инга. Нӕ республикӕйы ахуырады министрады минӕвар, университеты лектор Гаглойты Бела. Радио Спутник-ы хуыздӕр амонӕг Алан Ивахненко. Алан у Ирыстоны хъайтар Сергей Ивахненкойы лӕппу. Аланмӕ хъусгӕ, мах не взаг хъуамӕ тынгдӕр уарзӕм. Уырыссаг лӕппу ӕмӕ ирон афтӕ сыгъдӕг дзура, уый фӕзминаг хъуыддаг у. Жюриимӕ базонгӕ стӕм, ныр уал бакӕсӕм Гри ӕмӕ Оксана сӕ къуырттыл куыд бакуыстой, уымӕ. Фыццаг сценӕмӕ хизы Мамиты Грийы къордӕй Хуыбылты Родион. Джыккайты Шамилы ӕмдзӕвгӕ «Лидзӕгӕн». Нӕ дуг мӕнгард, хӕрдмӕ ныл дуртӕ тулы. Уӕддӕр кӕнӕм хъысмӕтимӕ быцӕу. Кӕдӕм лидзыс, кӕмӕн уадзыс дӕ хъӕу? Кӕйдӕр фӕсдуар ӕрцӕуӕггаг цымбулы. Дӕ рухс къӕсӕрыл ма рбауадз фыдгулы, Дӕ ауӕдзыл хӕстон мӕсыгау лӕуу. Ӕндӕр ран цард, уый зон, лӕджы цард нӕу. Нӕй рахӕссӕн фыдызӕххӕн дзӕкъулы. Кӕйдӕр фӕсчъылдым ма бавӕр дӕ сӕр, Фӕлтау ӕмбал хъазуатонӕй хӕрамыл. Тыхы ныхмӕ ирон ӕхсар ӕвӕр. Нӕртон лӕгау дӕ хуымы кӕрон амӕл, Уӕддӕр дзы знагӕн ма ауадз рыг дӕр. Нӕ цардӕн уый йӕ кад ӕмӕ йӕ амал. Кӕрсгӕ хорз бакодтой, фӕлӕ жюри хъуыды дӕр базонӕм. Дӕхуыдтӕгӕм сыфауыр хӕсджын дӕ ӕмдзӕвгӕйы рафарстмӕ. Ӕмдзӕвгӕ йӕхуыдтӕг у тыхджын. Уый у сидты ӕмдзӕвгӕ. Ома, уыцы ныхӕстӕм чи байхъуса, уымӕн йӕ зӕрдӕ дӕр хъуамӕ сызмӕла йӕ райгуырӕн бӕстӕйы мӕтӕй. Стӕй фӕрсыс, ахӕм адӕймагы ӕмдзӕвгӕ у мӕ уый йӕхуыдтӕг йӕ алы ныхасӕй дӕр-иу буарӕн йӕ уӕнгтӕ дӕр базмӕлын кодта. Чи зоны, тыхсгӕ кодтой. Афтӕмӕй иннӕмӕй мӕм ӕндӕр фаутӕн ис, гыццыл дын нӕ фаг кодта тых. Ныхасы мидӕг хъуыди бавӕрын тых. Иннӕмӕй алцыдӕр хорз. Алан. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Тимур гыццыл фӕрӕдыдта ирон ӕвзаг афтӕ хорз дӕр нӕ зоны, фӕлӕ ирӕн ӕсымджавгӕмӕ гӕсгӕ мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди именно интонацийӕ куыд уыди, фӕлӕ гыццыл дӕ гыццыл дӕ бахъуыди ирӕн ирӕн нӕ зон куыд растӕй куыд хъӕуы фӕрсын, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыди гыццыл модаджы хъуыди бакусын. Ирӕн кӕрумӕ гӕрцы уагътай, нӕ бауагътай кӕрумӕ остановился, йӕ тых Байдан уыди, Байдан дӕр не очень. То есть начать нужно было начать сильно, громко. Алставых Олштар, Олштар Мазарна фашиди, но вот начало и концовка над этим поработать. Бузныг, Алан, Инга. Ерын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрдӕбонмӕ коллегӕтӕ загътой, ӕмдзӕвгӕ у вазыгджын ӕмдзӕвгӕ, уӕззау ӕмдзӕвгӕ у. Ӕмӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм ӕмдзӕвгӕ куы исай, вазыгджын ӕмдзӕвгӕ, стӕй йӕ апп дӕр ахӕм мидисджын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ӕмдзӕвгӕ, уӕд ыл хъуамӕ дӕхӕдӕг нӕма бакусай. Ӕмдзӕвгӕ хъуамӕ хорз банкъарай, алы дзырд дӕр хъуамӕ банкъарай, цӕмӕй ӕмдзӕвгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ бакӕсай ӕмӕ радӕттай, уый тыххӕй ма ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕмдзӕвгӕйӕн йӕ алы дзырд дӕр ды хъуамӕ ӕнкъарай, дӕхи мидӕг йӕ ауадзай, стӕй ма ӕнӕмӕнгӕй дӕр адӕймаг хъуамӕ авторы миддуне дӕр хата. Мӕ Джыккайты Шамил ахӕм адӕймаг уыдис, кӕцы йӕ адӕмы рис уагъта, йӕхи йӕ зӕрдӕ-иу йӕ бауагъта ӕмӕ-иу афтӕ мӕстӕй радӕтта. Мӕ дын хӕуыцы чысыл афтӕ йӕ зӕгъон, уӕзданӕй эмоционалон мидис нӕ фаг кодта ӕмӕ ӕви дӕ зӕрдыл иннӕ хатт дӕр дар. Уый-иу ӕмӕ дыккаг та уый ӕмӕ дӕ ныфс ахӕм ӕмдзӕвгӕмӕ кӕй бахастай, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕмӕ уыцы лыстӕг фарстатӕ-иу алы хатт дӕр дӕ зӕрдыл дард, цӕмӕй ӕмдзӕвгӕ куыд ӕмбӕла, афтӕ каст ӕрцӕуа, ӕмӕ ма нӕмӕнгӕй дӕр зӕрдыл бадарын хъӕуы, дӕ хъуамӕ афтӕ бакӕсай ӕмдзӕвгӕ Родион, цӕмӕй дӕм чи хъуса, уыдонӕн се ргом раздахай, ды йын ӕмдзӕвгӕ фарстай дӕхицӕн. Ӕмӕ дын хъуамӕ Хъусӕгӕн дӕр йӕ эмоцитӕ ды райхъал кӕнай. Уӕд уыдзӕнис ды кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы фиппаинӕгтӕ куы бахынцай, уӕд уыдзӕнис хорз. Бузныг дын. Хорз, бузныг. Дуол ӕрбадт, ӕмӕ мах та байхъусӕм Джиоты Оксанайы къордӕй Багаты Вероникӕмӕ. Чилӕхсаты Динарайы фыст ӕмдзӕвгӕ Ном ын нӕй. Нӕ зӕххыл Ирыстон, мӕ уӕрджытӕ цудынц, Куы уынын дӕ саггуырдтӕ радгай мӕлынц. Сырдтау нӕм фӕйнӕрдыгӕй знӕгтӕ лӕбурынц, Сӕ цыргъ дӕндӕгтӕй нын нӕ хурхы хӕцынц. Мӕрдвынӕйау бадӕ ды уыцы ӕхсӕв-бонмӕ, Фӕдис, уӕд цӕмӕннӕ хъӕр кодтай, фӕдис? Куы нӕ скъӕрдтой кардӕлвӕс знӕгтӕ зындонмӕ, Ӕви кӕд дӕ хъӕлӕс фӕсусау ныццис? Гъе, чи зоны, тарстӕ дӕ хъӕбултӕн хъалӕй, Фӕхауа сӕ хуыссӕг, фӕлтау уал хуыссой. Дӕ фырттӕй, о цас фӕцух гъеуӕд сӕ цардӕй. Сӕ мӕлӕт, ӕвӕццӕгӕн, фыны уыдтой. Мӕ уарзон Ирыстон, ӕндӕр ма цы зӕгъон? Цӕмӕн нӕ фӕцыдис фӕйнӕрдӕм дӕ зӕхх? Зӕгъ-ма мын, дӕ адӕм цы зӕдӕн фӕдзӕхсон? Цы Хуыцаумӕ кувон, гъе уый ма мын зӕгъ. Ӕркӕс-ма дӕ фӕлурс хӕстонты цӕсгӕмттӕм, сӕ табӕтты мидӕг ӕдзынӕг хуыссынц. Кӕсын сӕм ӕнхъӕлмӕ фӕстаджы фӕндӕгтӕ, сӕ риуы та Иры тырыса хӕссынц. Уӕ болтӕ. Бузныг. Инга, ныр та дӕ райдайӕм. Райдайӕм мӕнӕй. Чилӕхсаты Динара, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн ӕвзонг поэт цӕуы мӕ уымӕн куыддӕр афтӕ йӕ сфӕлдыстадӕн дзӕбӕх нӕ зонын, хъыгагӕн. Ирын ӕмдзӕвгӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕдӕр лирикон ӕмдзӕвгӕ, афтӕ серьезон темӕйыл фыст у Ирыстонмӕ сидты темӕ у нӕ. Ӕмӕ рдӕбон дӕр ма банысан кодтон, цӕмӕй ӕмдзӕвгӕ хорз банкъарай ӕмӕ йӕ хорз радӕттай, уый тыххӕй йӕ ӕнӕмӕнгдӕр фыццаг дӕхӕдӕг хъуамӕ хорз бакӕсай, банкъарай алы дзырд дӕр ӕмӕ стӕй уыцы дзырдтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ эмоционалон ӕгъдауӕй радӕттай. Дӕуӕн кӕмдӕрты уыдис афтӕ ахӕм рӕнхъыты, ӕмӕ кӕм нӕ хъуыди, цӕмӕй эмоцитӕ равдыстаис, уыцы ран дӕр сыл схӕцыдтӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый раст нӕ вӕййы. Стӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмдзӕвгӕйы рӕстӕджы жестикуляцийӕн дӕр стыр нысаниуӕг вӕййы, фӕлӕ жестикуляци дӕр хъуамӕ йӕ бынат зона. Алыран дӕр жестикуляци нӕ фидауы. Мӕ дын кӕмдӕрты дӕр ахӕм уыдис ахӕм хуызы цӕвдыстӕй. Иу дзырдӕй нырма фондз балы. Бузныг, Алан. Ерын растӕй загътой, эмоциятӕ раствӕрд нӕ уыдысты ӕмӕ йын кӕм хъуыди, уым джоб сенисоди, фӕлӕ кӕм нӕ хъуыди, уым та гӕрасыдысты ӕмӕ йӕхӕдӕг куыдӕй бафарста, уый дӕр уыди иухуызон. Кӕсдӕр рӕтты гӕр иу плангай ласыди мӕ уымӕй бындӕр, уымӕй уӕлдӕр нӕ хызти мӕ уый дӕр айтынг фехӕлдта, поэтому 8 баллов. Стыр бузныг, Белла. Мӕныл фыццагдӕр фӕнды зӕгъын сывӕллӕттӕн бузныг. Радион иууылдӕр чидӕриддӕр хайад райста ацы проекты, уыдон иууылдӕр бӕрзонд ӕмвӕзадыл хъуамӕ хӕссой се скъолайы ном, сӕ ахуыргӕнджыты ном. Сымах уже иууылдӕр стут ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕдонӕй хъӕуы ӕппӕлын алы бон дӕр. Кӕй джы райстат ӕрмӕстдӕр хайад ацы проекты, уый тыххӕй дӕр. Фӕлӕ мӕнмӕ и иу фарст. Уе мзӕвгӕтӕ куы ӕвзарут, уӕд сӕ уӕхуыдтӕг равзарут ӕви уын сӕ наставниктӕ раттын байдайынц? Уӕд та мӕм и дыккаг фарст. Сывӕллон уӕвгӕйӕ, уый фыццаг проекты рӕстӕджы дӕр мӕ хъуыды зыдтон, хирын дӕр уӕ курӕг дӕн. Сымах стут сывӕллӕттӕ. Бирӕ хатт ахӕм уӕззау ӕмдзӕвгӕ равзарут ӕмӕ йӕ куы фӕрсут, уӕд махӕн нӕ истори у ӕмбарын трагикон фаутӕ фылдӕр и. Фӕлӕ Хугӕнӕнимӕ равзарай ахӕм ӕмдзӕвгӕмӕ, чи дӕхи райхалай, дӕ хъуыдытӕ райхалай, сӕрдмӕ дӕ бакаст райхалай, афтӕ дӕр дӕ зӕрдӕмӕ ввахсдӕр шу ахӕм ӕмзӕвгӕ ӕвзӕрстгонд ӕрцӕуа. Уӕззау нӕ, уӕззау йӕ ныхасмӕ, йӕ хъуыстмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ дӕумӕ ввахс шы у ахӕм. Ирын сывӕллоныл та ахӕм уӕззау ныхӕстӕ алы хатт нӕ фӕбадынц, ай у хъарӕг. Зи афтӕ бамбӕрстон, нӕ? Ашы ӕмдзӕвгӕ у фыст мӕн афтӕ хъарӕгы хуызы. Ӕмӕ ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр уже зӕрдӕйӕн зын вӕййы мӕм хъуса. Алы хатт дӕр ӕз куыд министрады кусӕг мӕхуыдтӕг ныййарӕг ӕмӕ педагог афтӕ фӕкӕсын фадбарсмӕ дӕр сывӕллӕттӕ мӕ зӕрдӕмӕ сӕуы, афтӕ уӕ химӕ куы ркӕсут ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, ахӕм хуызӕй куы рахизут, уый дӕр. Дӕ фарст мӕ де мдзӕвгӕйы раныхас мӕ эмоциты тыххӕй та дын загъта уже Инга, у мын бахахх кӕнын мӕнӕн ӕндӕр уӕлдай бабуд ницы Кӕд гӕнӕн и иннӕ хатти просто гыццыл афтӕ рӕуӕгдӕр ӕмзӕвгӕ исты равзар. Тынг хорз. Ныр та байхъусӕм Хуыбиаты Владиславмӕ. Ӕбӕрӕг авторы ӕмдзӕвгӕ у. Нӕ кувын нал хъуысы Хуыцаумӕ, Рӕстдзинад мах ӕхсӕн мӕлы. Кӕсӕм фыццаджыдӕр ӕхцамӕ, Мӕ махӕй чи хуыздӕр цӕры? Ирӕттӕм никуы уыдис афтӕ, цӕмӕй ӕнӕгъдау цард кӕной. Тырныдтой хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, Хуыцауы раз сыгъдӕг куыд уой. Ныр та ма бакӕс, мах цы кусӕм. Ныр та ма бакӕс, мах цы кусӕм. Хӕлӕг цардӕй кӕнӕм фӕллой. Иронау горӕты нӕ дзурӕм, кӕнӕм кӕрӕдзийы фыдкой. Ирон фынгӕй цы скодтам адӕм, куыд уӕм кӕсы, уый раст кӕнӕм? Нӕ гуыбынтӕ арахъхъӕй фсадӕм ӕмӕ хуыздӕр цардмӕ бӕллӕм. Болта. Бела, дӕ хъуыды? Фӕрсын куы байдыдта, уӕд фыццаг мӕ хъус ӕрдардтон йӕ хъӕлӕсы вӕрдмӕ. Тынг рӕсугъд баритон цыдӕриддӕр зыдта, уый ӕмбӕрста. Ӕрмӕст ӕмбаргӕ дӕр нӕ, фӕлӕ афтӕ дзӕбӕх цӕ фӕлмӕн зыдта. Мӕ алы хъуыды дӕр мӕ алы хъуыдыйад дӕр ӕмбӕрстгонд ӕрцыди. Йӕ афтӕ кӕй ферхӕссыд гыццыл, уымӕ дӕр мӕ хъус не рдардтаин. Фӕлӕ хъыгагӕн уый дӕр рӕдыдыл нымад цӕуы. Дӕ темп дӕр, дӕ эмоцитӕ дӕр, дӕ равӕрд дӕ сныхасы вӕрд дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг. Дӕ ӕмзӕвгӕ дӕр хорз равзӕрстай. Бадгӕ дӕр дыл кӕны, дӕ кары июнг дӕр хӕссы. Мӕ сызырдтой та ӕмбӕрстгонд уыди. Бузныг, Бела. Алан? Бела разагъта хъӕлӕс нахуыр рӕсугъд у. Хъӕлӕс ин дзӕвгар джахыл абадти, тынг рӕсугъд, фӕлӕ вот да, без лишнего. То есть все было хорошо, но все же так немного однотонно рауади. Ирон мӕхи дӕр ӕмӕ сын скъолайы рӕстӕг кодтан, ӕз дӕр ирон ӕвзагы стихотворенийтӕ афтӕ фарстон скъолайы в одной тональности, без эмоций, без того, чтобы прочувствовать само это стихотворение. Нужно, вот, нужно было вот над этим поработать, над самой, то есть тональностью, как, где, где громче сказать, где чуть помедленнее, сам темп стихотворения определить. Ага, и это была твоя ошибка, над этим нужно чуть поработать. Бузныг, Инга. Тематикӕмӕ гӕсгӕ ӕмдзӕвгӕ уыдис актуалон. Ныры домӕнтӕм гӕсгӕ ацы ӕмдзӕвгӕ хорз у. Кӕс-ма, цал актуалон фарстаджы скъуыддзаг кӕны поэт йе мдзӕвгӕ. Ӕмӕ дын актуалон кӕй уыд, тыххӕй дын дӕ балтӕм бафтыдтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Дыккаг уый, ӕмӕ мӕнӕ мӕ коллегӕтӕ раст банысан кодтой дӕ темп хъӕлӕсӕн. Кӕс-ма, Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы ӕмдзӕвгӕйы дӕр вӕййы хъӕры нысан, кӕмдӕр дзы вӕййы тӕппы нысан, кӕм фарсты нысан. Ӕмӕ дӕ хъӕлӕсы уагмӕ гӕсгӕ ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ӕмдзӕвгӕйы уыдис фарсты интонациимӕ загъд хъуыдытӕ. Мӕ уыдон хъуамӕ ды фарсты интонациимӕ загътаис. Мӕ уыдонмӕ иннӕ хатт Владислав ӕркӕс. Ӕмӕ ноджыдӕр фӕлхат кӕнын ӕмдзӕвгӕ цалынмӕ бакӕсай ӕмӕ рӕгъмӕ рахӕссай хъусӕджы размӕ, уый тыххӕй-иу бамбарут, уый уе алкӕмӕ дӕр хауы уе ппӕтмӕ дӕр, уый тыххӕй-иу уӕхӕдӕг ӕмдзӕвгӕ банкъарут. Ӕмдзӕвгӕ адӕймаг йӕхӕдӕг куы банкъары мӕ йӕ цӕстыты раз ныв куы равдисы, уӕд ӕй хуыздӕр дӕр ӕмбары мӕ мӕстыйы дзургӕ дӕр хорз ракӕны. Бузныг, мӕ лӕппу, хорз. Взвод. Абон хъуыддӕгтӕ тынг хорз цӕуынц. Къорды сӕргълӕуджытӕн стыр бузныг. Фыццаг эфирмӕ хаудисджытӕ иугӕр афтӕ хорз бацӕттӕ кодтой, уӕд фӕстӕдӕр диссӕгтӕ ӕвдисдзысты. Бакӕсӕм та Джиоты Оксанайы къордӕй Дзабиты Аланамӕ. Галуанты Людмилӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Дзурут иронау». Ирон ӕвзаг, нӕ фӕндыр ӕмӕ кард, нӕ хохбыдыр ӕмӕ нӕ уӕзӕг. Ирон адӕмӕн се стыр фарн, сӕ ард, нӕ къонайӕн йӕ зынг, йӕ фӕздӕг. Ирон ӕвзаг, хӕдзарон дзулы тӕф, къуыбыры цин, хуымоны зарӕг, нӕ хъӕбултӕн сӕ тугдадзины цӕф. Фӕдис заманы уатри барӕг, мӕ зӕрдӕ къултыл бахойы йӕхи, ирон лӕг, нал дзуры иронау. Ӕндӕр ӕвзӕгтӕй буц кӕнӕм нӕхи, ирон та абухгӕ уыдонау. Куы нӕ зара йӕ рӕзгӕ хурӕн мад, иронау, алоло цыцытӕ, ирон лӕппу куы нӕ зӕгъа мӕ уарзт, уӕд дарӕм не взагмӕ ӕрцытӕ. Ӕви та уый дӕр модӕйыл у баст, кӕй ивӕм нӕ хонгӕ кафт Чарльстоныл, сӕлавыр Нартӕн хъисфӕндыр фӕсаст, уӕвгӕ, цыфӕндыр уыд мӕ боныл, фӕлварӕнтӕм куы разынӕм лӕмӕгъ, уӕд махӕн уый уыдзӕн ирон. Болтӕ. Бузныг уӕ болтӕн. Алан? Ирон хорз дӕр уыди. Ирон гӕрвӕхт фарст слишком расслабленно, перепрыгивая с начала на конец. То есть Ирон куыд хъуыдымӕ гӕсгӕ куыд офтӕн уыди, фӕлӕ рогӕп-богӕпмӕ гӕрвӕхт уыди. Вот это прям сразу бросается в глаза, что как-то вот эта расслабленность сама напрягает, неправильные акценты, неправильно расставленные, так сказать, паузы не только, то есть их почти не было. Они отсутствовали, и как-то это прям, ну, не очень было. Бузныг, Алан. Инга? Мӕнӕ йӕ Алан раст банысан кодта. Алана ды де мдзӕвгӕ куы кастӕ, уӕд ма ӕрдӕбон дӕр загътон, алы мдзӕвгӕйӕ дӕр вӕййы ӕрхӕцӕн нысӕнттӕ. Мӕ ды ӕмдзӕвгӕйы цы рхӕцӕн нысӕнттӕ уыдис, уыдонмӕ дӕ хъус не рдардтай. Ӕз мӕхӕдӕг хъуыстон Галонты Люда ацы ӕмдзӕвгӕ куы касти, мӕ мӕ хъуыны бӕрцы сбадти. Мӕстӕй ахӕм дзырдтӕ уыди де мдзӕвгӕйы абухгӕ уыдонау, кӕцы-ма абухгӕ уыдонау. Мӕ ды афтӕ иугъӕдон хъӕлӕсӕй загътай, Алана, Мӕ мӕ гӕсгӕ афтӕ фӕкасти, мӕ афтӕ загътай йӕ загътай, фӕлӕ ды хъуамӕ афтӕ загътай ацы дзырды, цӕмӕй дӕм чи хъуыста, уыдонӕй банкъардтаиккой, алӕ-ма мӕнӕ абухгӕ. Цӕмӕн спайда кодта Галанты Люда абухгӕйӕ, уымӕн йӕ уый нкъардта ацы ӕмдзӕвгӕйӕн йӕ мидис. Ӕмӕ дӕр хъуамӕ афтӕ бакастаис ацы ӕмдзӕвгӕ. Дӕхи чысыл рӕстӕгмӕ Галанты Людайы хуызы равдыстаис. Мӕ дын уӕд де мдзӕвгӕ дӕр хуыздӕр бакастаис, ӕмӕ ма дӕм чи хъуыста, уыдон дӕр дӕм хуыздӕр хъуыстаиккой мӕ тавицӕй хъуыстаиккой. Иннӕ хатт ацы фиппаинӕгтӕ дӕ зӕрдыл бадар. Хорз? Бузныг, Бела. Ну, Алана, уымӕй уӕлдай ӕз дӕр ӕндӕр ницуал зӕгъджынӕн. Дӕхуыдтӕг дӕр ӕй фӕхатыдта, ӕвӕццӕгӕн, лӕмӕгъ фарст дын кӕй уыди ацы хатт дӕ ӕмзӕвгӕ. Сывӕллӕ, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ журӕм мах сывӕллӕттӕн алкӕмӕн дӕр кӕнӕм аргъ, нӕ? Ӕмзӕвгӕ у гыццыл истори, сюжет. Ӕмӕ сымах куы фӕрсут, уӕд уыцы сюжет сымах ӕмбарын кӕнут, уӕ размӕ чи бады, уымӕ чи уӕм хъусы, хӕудунӕн, зрителтӕн. Ӕмӕ афтӕ хъуамӕ бахӕссат адӕмы зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ хӕусы чысыл рӕстӕгмӕ дыууӕ минут, ӕртӕ минутмӕ зритель фӕхата, цы уӕ фӕнды зӕгъын, цӕуыл фӕсист сюжет ӕмӕ йӕ тых сабидӕги уый. Дӕхи цыма бынтон тынг нӕ фӕндыди мӕнӕн ӕй бамбарын кӕна йӕ тыхсӕй мидӕг уыди мзӕвгӕн, афтӕ разынди. Абон фыццаг хатт ӕвӕццӕгӕн тыхсут иуылдӕр мӕнӕ ӕз уый ӕххуыс кӕнын уӕ рӕдыдтытӕ. Фӕлӕ мӕ уырны, уӕ наставниктимӕ бакусдзыстут, абоны фиппаинӕгтӕ уӕ зӕрдӕмӕ бадарджыстут, фӕхуыздӕр кӕнджыстут уӕ фарст, ӕмӕ уын иннӕ хатт уыджени ноджы тыхджындӕр тых уӕ ӕмзӕвгӕтӕн. Бузныг. Бузныг. Ныр та Грийы къорды рад у. Сценӕмӕ хизы Тадтаты Арсен. Гатиккаты Эдуарды фӕстӕмдзӕвгӕ Сӕрыстыр дӕн, ирон дӕн, Ирыстон, дӕ намыс, дӕ кадӕн. Зӕрдӕйӕ ыскӕндзынӕн кад. Ӕнустӕм дын уздзынӕн давдӕн, Мӕ уды раттӕг дӕ, мӕ мад. Фыдӕлты туг ме уӕнгты хъазы, Дӕуыл, Ир, мӕ зӕрдӕ у баст. Уӕндонӕй лӕудзынӕн дӕ разы, Дӕ риуы ӕхсырӕй дӕн хаст. Сӕрыстыр дӕн уымӕй, ирон дӕн, Мӕгуырӕй дӕуау дӕн фӕдау. Мӕ уд ысхӕсдзынӕн нывондӕн Нӕ сомы сӕрвӕлтау дӕуау. Дӕуӕн у мӕ хъысмӕт, дӕ хъысмӕт, Дӕ зӕрдӕ, мӕ зӕрдӕйы рыст. Ирыстон, дӕ сомбоны цардвӕд Мӕ зӕрдӕйы уидӕгтыл фыст. Цӕй, уайтагъд Арсены былтӕ дӕр базонӕм. Инга. Арсен, кӕсы къласмӕ сӕсмӕ лӕппу. Ӕхсӕзӕм къласмӕ. Ӕхсӕзӕм къласы уӕвгӕйӕ ныфсджынӕй бакастӕ де мдзӕвгӕ, хорз ӕмдзӕвгӕ дын уыди. Тематикӕ дӕр дын хорз тематикӕ уыди. Ӕмӕ йӕ кӕсгӕ дӕр афтӕ зӕгъӕм, тынг ӕвзӕр нӕ бакастӕ. Дӕ азтӕм гӕсгӕ ма дӕ хъӕлӕсы уагмӕ дын цы мбӕлы, уыцы афтӕ зӕгъон, арӕнтӕ сыххӕст кодтай. Фӕлӕ куы кӕсай ӕмдзӕвгӕ, уӕд-иу тагъд ма кӕ. Ирын ды тагъд кодтай, ӕмӕ дӕ дзырдты кӕмдӕр мӕнӕ ахӕм дзырдбаст уыди дӕ авдӕны, уым цавд раст нӕ рывӕрдтай. Ӕмӕ-иу цъусгай дзур, ӕмӕ цы дзурыс, ууыл хъуыды кӕ. Хорз? Мӕ дын иннӕ хатт де мдзӕвгӕ куы кӕсай, уӕд дын хорзӕй бакӕсдзӕ. Стӕй ма ахӕм иу хъуыды, иннӕ хатт ма-иу равзар афтӕ ӕнцондӕр кӕсӕн лирикон ӕмдзӕвгӕ кӕй хонӕм хӕуидӕ, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ дыл ахӕм ӕмдзӕвгӕ хуыздӕр сфидаудзӕнис, дӕстӕм гӕсгӕ дӕр ай гӕрвозыгджын ӕмдзӕвгӕ у йӕ темӕмӕ гӕсгӕ дӕуӕн. Хорзы? Бузныг, Инга. Алан? Мӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд бафарста. Ирын ахӕм фӕлмӕн хъӕлӕсӕй, ахӕм ахӕм уӕззау фарст, ахӕм уӕззау зӕрд фӕкодтай. Мне понравилось, фӕлӕ мӕнӕ Инга разагъта, гӕр фӕтагъд кодтай. Гыццыл темп дӕр, йӕ темп стихотворение ӕрчахс, мӕ куыд иу сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ куыд вӕййы, афтӕ сидкӕ. Без торопления, без не надо волноваться, не надо переживать, не торопиться. В общем, мне очень понравилось, я прям в восторге, но чуть-чуть вот над этим поработать. Бузныг, Алан. Бела. Фӕлхат кӕнын мӕ хъуыды. Алы ӕмзӕвгӕ сывӕллоныл нӕ фӕбады. Ома, ахӕм. Вазыгджын ныхӕстӕ кӕм и, уый чи фӕрса, уымӕн йӕ алы хъуыдыйы фӕстӕ дӕр залы нӕ, фӕлӕ ӕддейӕ чи фехъуса, уыдоны дӕр мидӕгӕй цыдӕр хъуамӕ базмӕла. Ахӕм ныхӕстӕджы уыди ӕмзӕвгӕйы мидӕг. Мӕ мӕм афтӕ фӕкасти, мӕ Иры лӕппутӕ дӕр ӕм хъуамӕ сыстадаиккой йӕ интонацимӕ, йӕ эмоциятӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, у сывӕллонӕн йӕ удыгъӕд у фӕлмӕндӕр. Мӕ йӕ бахӕсса адӕмы зӕрдӕмӕ, уый алхатт йӕ бон не свӕййы. Данилы раст загъта, ӕмбӕлы мӕ гыццыл уӕ кармӕ ввахсдӕр ӕвзарат ӕмзӕвгӕтӕ. Мӕ ахӕм ахсджиаг ӕмзӕвгӕтӕ куы взарат, уӕд та уӕ тых нӕхъӕнӕй хъуамӕ алы ныхасы мидӕг дӕр нывӕрат. Адӕймаг уӕм куы хъуса, уӕд зӕрдӕ дӕр хъуамӕ змӕла, зӕрдӕ. Бузныг. Сбадт Дыууӕ къорды хайадисджытӕ дӕр хорз сты. Командӕты сӕргълӕуджытӕ сӕ тыхыл нӕ ууӕрстой. Ӕмӕ байхъусӕм Оксаны къордӕй Джиоты Аланамӕ. Гӕджиты Хадизӕты фыст ӕмдзӕвгӕ Мады лӕггад. Ныййарӕг мад, мӕ зӕрдӕн йӕ цин дӕ, мӕ царддӕттӕг, мӕ рухс бӕллицты фарн, мӕ цардвӕндагыл амонды цырагъ дӕ, мӕ рӕзгӕ бонты тавгӕ хуры хъарм. Дӕ зондджын ныхас ме мдзуггӕнӕг царды, мӕ къах ыскъуырын никуы уагъта мӕн. Дӕ фӕлмӕн ныхас уӕнгты мидӕг хъары, Дӕ мидбылхудт ӕвдадзы хос мӕнӕн. Дӕ цардӕй мын ысхай кодтай цӕрӕнбон, Ӕппынӕдзух мын хъахъхъӕныс мӕ цард. Цӕмӕй фӕсмойнаг макуы уа мӕ сомбон, Цӕмӕй мӕ фидӕны макуы уа ӕнкъард. Мӕ райгуырдӕй мын буц митӕ кӕныс. Уӕ болтӕ. Бузныг уӕ болтӕн. Инга. Фӕтыхсти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Алана фӕтыхсти, фӕлӕ Алана йе мдзӕвгӕ афтӕ хорз банкъардта, ӕмӕ йӕ мады, ӕвӕццӕгӕн, йӕ мад йӕ цӕстытыл ауади, ӕмӕ йӕ мады куыд уарзы, афтӕ цы дзырдтӕй спайда кодта автор йе мдзӕвгӕйы, уыдон радӕтта. Фӕтыхстӕ ницы уымӕн, фӕлӕ йӕ хорз бакастӕн райдайӕн дӕр дын хорз уыдис, кӕмдӕр паузӕтыл цъус фӕтыхстӕ, фӕлӕ уымӕн ницы иннӕ хӕццӕ бараст кӕндзынӕ. Бузныг, Инга. Алан, ды дӕр ма нын дӕ хъуыды зӕгъ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Хорзӕй бафарста, хорзӕй бакастӕн. Цыма йӕ мадимӕ журавтӕ уыди. Цыма йӕ ахуыр дӕр нӕ кодта, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйыл сыныхӕстӕй судын-иу дӕр загъта. Ӕмӕ йын гыццыл фӕтыхсти, уый тыххӕй минус балл. А так все, все шедеврально. Бузныг, Алан. Бела. Уымӕ куы зӕгъын, сывӕллоныл дӕр хъуамӕ фидауӕм, зӕгъгӕ, уӕд мӕ фӕнды, мӕнӕ абон цы федтон Джиоты Аланайы исполнение афтӕ зӕгъӕм, хӕви агуырдтон мӕ хӕви домдтон. Молодец. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Дӕ рахызт дӕр, де сныхасы гъӕд дӕр, дӕ уды гъӕд дӕр. Ӕмӕ йӕ афтӕ рӕсугъд, ме афтӕ фӕлмӕн фарстай, мадӕй адджындӕр зӕххыл ницы и. Мӕ мӕм афтӕ касти, мӕн алчи дӕр йӕ мады рымысыди дӕ ныхӕстӕм. Ахӕм афтӕ тынгӕй фӕлмӕнӕй бахастай залӕн дӕ ӕмзӕвгӕмӕ. Молодец, кӕй фӕтыхстӕ, ууыл та хъуыды дӕр ма кӕ. Уый у, афтӕ зӕгъӕм, технический фиппаинаг. Ма йыл хъуыды кӕ. Молодец. Так держать. Дӕуӕн дӕр бузныг, Белла. Ӕмӕ ныр та бакӕсӕм Грийы къордӕй Къӕбысты Ацӕмӕзмӕ. Ӕз уын абон бакастӕн Куымӕридтаты Ирмайӕн. Ӕмдзӕвгӕ «Нал цӕуы зарын, нал цӕуы зарын Ирыстонмӕ, Рхӕндӕгӕй дардмӕ кӕсы, Оххай, куы фенид йӕ хъӕбулты, Уымӕ ӕдзухдӕр бӕллы. Нал цӕуы зарын Ирыстонмӕ, Иры кӕстӕртӕ сты дард. Хӕсты быдыр ныр сӕ цӕрӕнуат, Хъуысы сӕ намыс, сӕ кад. Нал цӕуы зарын Ирыстонмӕ, Цӕссыгӕн ӕвгъау кӕлы. Сдары Хуыцаумӕ уый йе тӕрттӕ, Бӕлццӕтты уындмӕ бӕллы. Рцӕудзӕн та зарын Ирыстонмӕ, Сыздӕхдзӕн уымӕн йӕ фырт. Хъуыстӕн та зарӕг фынджы хохмӕ, Хъуыстӕн рӕхджы дӕр бӕлвырд. Диссаджы куыст кӕнынц ходисджытӕ. Хӕрзаг жюри катай кӕнынц балтӕвӕргӕ. Нӕ цытджын жюри, иуылдӕр уӕ ӕмбарӕм, абон сымахӕй зындӕр кӕй никӕмӕн у. Уӕ балтӕ уын зӕгъут. Бузныг. Ныр та уын мӕ хъуыдытӕм ӕрцыдыстӕм. Алан. И, надеюсь, все поддержат меня артистизм просто на высшем уровне. Аиджы мӕ зӕрдӕмӕ ноххӕртынг фӕщыд. Ирын ма хъӕбӕрдӕр зӕрд куы бойдтой журын, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ дӕр сразу ачахстон, фӕлӕ йӕ бойдойӕнӕ гыццыл монотонность ӕссыди. То есть пошла монотонность, пошли как-то вот простор, то есть одна линия пока идет, потом резкий такой переход. Вот Хайджо, Дьялка, Бокусын, Fallout, артистизм я оценил. Это было великолепно. Бузныг, Алан. Инга. Ацӕмӕз, дӕхӕдӕг равзӕрстай де мдзӕвгӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ ӕвӕццӕгӕн фӕцыдис, нӕ? Ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй фӕцыдис ӕмдзӕвгӕ? Хӕсты тыххӕй хӕснӕм цӕмӕй уый тыххӕй равзӕрстон ахӕм ӕмдзӕвгӕ. Уый тыххӕй равзӕрста. Мӕнӕ Алан раст загъта артистизм. Мӕ байхъус-ма Ацӕмӕз. Кӕс-ма, ӕрдӕбон дӕр ма банысан кодта мӕ ноджы иу хатт дӕр зӕгъын, куы кӕсай ды дӕр ӕмдзӕвгӕ, Ацӕмӕз уӕд-иу дзырдта, Ерынды хо цӕттӕ кодтай нӕ абоны конкурсмӕ. Ӕмӕ хӕдзары дӕр бакастӕ цалдӕр хатты де мдзӕвгӕ. Мӕ-иу хӕдзары куы кӕсай, мӕ дӕхи куы цӕттӕ кӕнай ӕмдзӕвгӕмӕ, уӕд-иу кӕсӕны разы слӕу. Ӕмӕ-иу цалдӕр хатты бакӕс де мдзӕвгӕ, ӕмӕ-иу алы дзырд дӕр фидарӕй зӕгъ. Куы нӕ йӕм барай, уӕд алы нымайа мидис бамбар, ӕмӕ-иу сте мидис ӕмӕ дзырды загъд иугъуызонӕй, куыд, куыд ӕмбары, афтӕ хъуамӕ зӕгъа, афтӕ зӕгъон. Кӕнӕ дӕр ын кӕмдӕр загътай, афтӕ зӕгъгӕ, дам, фындзы хохмӕ. Афтӕ уыдис, афтӕ растӕй загътай. Ӕцӕгӕн ӕз нӕ бамбӕрстон. Иу дзырдӕй дӕ дзырдӕн-иу йӕ кӕрӕттӕ раст дзур, цӕмӕй дӕм чи хъуса, уыдон дын бамбарой, цы дзурыс, уый, нӕ? Фӕлӕ иумиагӕй хорз лӕппу дӕ. Афтӕ дын ӕз нӕ уыд. Бузныг, Белла. Дӕ хъуыды дӕр мын ӕндӕр зӕгъ. Уӕлдай ницуал бафтауджынӕн. Ӕз ӕй ӕмбарын афтӕ. Проектӕн йӕ хайады дӕсныйад ӕвдисынч. Афтӕ нӕ ома хай къласы куыстӕй хицӕн кӕны. Къласы ӕмдзӕвгӕ бакастӕ, уӕд ахуыргӕнӕг бамбӕрста, сахуыр ӕй кодтай, дӕ болтӕ дын нывӕрдта, бузныг дын загъта ӕмӕ дӕхуыдтӕг дӕр дӕхицӕй фӕбузныг дӕ. Фӕлӕ проектӕн та йӕ хабар афтӕ у, ӕмӕ мах кӕсӕм ӕрмӕст разырд ӕрцыди ӕмдзӕвгӕ, уымӕ нӕ, фӕлӕ ма цы хуызы ӕрцыди фарст, банкъардта нӕ банкъардта сывӕллон ус ӕмдзӕвгӕйӕн йӕ тых, ӕмбары йӕ, нӕ йӕ ӕмбары, ӕмӕ наставникӕн йӕ куыст разынди ӕви лӕмӕгъгонд куыст ӕрцыди ацы сывӕллонимӕ. Хирен ростӕй бахахх кодта Алан, куы рахызти, уӕд ӕй сымах журын дӕр нӕ фӕндыди. Афтӕ, кӕд мӕм хъусут, уӕд мӕм байхъусут. Ӕз темӕйӕ хи ачахстам ӕмӕ ныхӕстӕ хорз рауагъта, фӕлӕ йӕ фыццаг куплет ӕмзӕвгӕйӕн асасти. Мӕн уырны, ӕмӕ афтӕ дзӕбӕх бакусдзыстут уӕхиуыл иннӕ хатт ма уыдзыстут ноджы хуыздӕр. Бузныг. Афтӕ гъе, дӕр ӕрбадт. Афтӕ зӕрдиаг ӕмдзӕгъды фӕстӕ байхъусӕм Оксана къордӕй Тедеты Викториямӕ. Икъаты Владимиры фыст ӕмдзӕвгӕ «Дыууӕ цырты». Нӕ уӕлмӕрдтӕ, зындон ӕви дзӕнӕт? Уый аргъау у, фӕлӕ нӕм кадджын мард. Нӕ дуджы нал, фӕлӕ нӕ дард фыдӕлтӕм сӕ мӕрдты номӕй хордтой карздӕр арт. Ыстасыл зилын мӕнӕ ныр ӕнкъардӕй, Сӕ рухс нӕмттӕ дзы бирӕтӕн уӕлон. Эх, цас ацыд мӕ зонгӕтӕй дӕр цардӕй, Ныр сӕ ӕз мысын алкӕмӕн йӕ ном. Сӕ фыстытӕ, ныр сӕ ӕз мысын алкӕмӕн йӕ ном. Хӕссын мӕ цӕст сӕ ингӕнты цырд дуртыл, Сӕ фыстытӕ, сӕ нывтӕм сын кӕсын. Мӕ зӕрдӕ хойы химӕгуырӕг къултыл, Сӕ хъысмӕтӕй дзы бирӕтӕн тӕрсын. Дыууӕ ингӕны, мӕнӕ гъемӕ разы, Сӕ иу лӕг мар уыд, иннӕ та фыссӕг. Мӕ цӕст сӕм иу ран бакӕсын нӕ уарзы. Куыд ныгӕд ис зӕд лӕджы цур сырд лӕг. Нӕй, нӕ уагътой ахӕм мард нӕ фыдӕлтӕ сӕ уӕлмӕрдмӕ. Нӕ иу ын сагътой цырт. Сӕ ныхасы йын карздӕр тӕрхон хастой. Цардудгасӕй йӕ къӕдзӕхӕй дыввытт. Ныр та кӕсын, йӕ цырты цур хуымӕтӕг фыссӕджы цырт, аслам галуан, ӕфсӕн. Фӕлӕ Бецау цы гуырд уыди, цы зӕд лӕг, тӕхудиаджы фарн ӕмӕ ныфсӕн. Дыууӕ ингӕн, дыууӕ цырты мӕ разы. Сӕ иу мын талынг, иннӕ хуры скаст. Сӕ иу мӕ суры, иннӕ мӕ нӕ уадзы. Сӕ иу мӕ уӕнгӕл, иннӕ та мӕ уарзт. Уӕ болтӕ? Бузныг, Инго дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Хикоты Владимирӕн ис тынг рӕсугъд лирикон ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕджы Виктория цӕннӕ равзӕрста иу. Уӕдӕ къухдариӕггӕнӕг равзӕрста ӕмдзӕвгӕ, да? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕхи сӕрмагонд хъуыдымӕ дӕуыл лирикон ӕнцон ӕмдзӕвгӕтӕ хуыздӕр сфидыдтаиккой. Ӕмӕ ӕмдзӕвгӕ та у уӕззау ӕмдзӕвгӕ. Кӕс-ма йӕ райдиан дӕр ды уӕлмӕрдты кой кӕнын райдыдтай. Уӕлмӕрды кой афтӕ ӕнцон дзурӕн нӕу, мӕ ды уӕлӕнгай загътай. Ӕз ма ноджыдӕр фӕлхат кӕнын, фӕсивӕд, ӕмдзӕвгӕ куы ахуыр кӕнат, уӕд-иу алы дзырд дӕр банкъарут. Ӕмӕ ӕмдзӕвгӕйӕн йӕ дзырдтӕ ӕнкъард куы рцӕуой, ӕмӕ сӕ уынут сӕ, уынут, уынгӕ дӕр сӕ кӕнут, ӕмӕ сӕ хъуамӕ ӕнкъаргӕ дӕр банкъарат, уӕд мидис дӕр хуыздӕр радӕтдзынӕ. Ӕмӕ ноджы мӕ зӕгъын, ӕмдзӕвгӕ у уӕззау ӕмдзӕвгӕ. Мӕ кӕй загъд кӕмдӕрты йӕ бакастӕ, куыд ӕмбӕлди, афтӕ ӕнкъардты дзырд, фӕлӕ сты иу тембрыл ауагътай, ма афтӕ нӕй гӕнӕн. Ӕмдзӕвгӕ кӕмдӕр хъӕры нысӕнттӕ дӕр ис, хъуыдымӕ гӕсгӕ зӕй куыд бамбӕрстон, афтӕ. Ӕмӕ ӕмдзӕвгӕ хъӕры нысан кӕм исы, уый цы мидисӕй загъд у, конд у, афтӕ хъуамӕ зӕгъой. Кӕнӕд дын нӕ ӕнкъарӕм, кӕннод нӕ ӕмбарӕм, кӕннод мах ӕмдзӕвгӕ. Уыйал-иу ӕмӕ ӕмдзӕвгӕ куы кӕсай, уӕд нӕ гӕнӕн афтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕйӕн алы кӕцыдӕр дзырдтӕ афтӕ куыдӕй зӕгъон, уӕзданӕй дӕр гӕр ивазын сӕ нӕ хъӕуы дзырдтӕ, дзырды кӕрӕттӕ. Мӕ дӕуӕн кӕмдӕрты «Э, бецау!» ай раст нӕ загътай. Ӕмӕ дын нӕ фидыдта иу дзырдӕй. Уыдӕттыл дӕр-иу ахъуыды кӕ, куы кӕсай де мдзӕвгӕ, уӕд дӕ къухдариуӕггӕнӕгимӕ ӕмӕ иннӕ хатт хуыздӕр бакӕса, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бузныг дын, Виктория. Бузныг, Инга, Алан, дӕ хъуыдымӕ ныдзӕгъд дӕр. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди, куыд ӕй бафарста Ирэн, сценӕйыл дӕр йӕхи куыд равдыста, алцыдӕр хорз уыди. Мӕнӕ Инга раст загъта, кӕсдӕр рӕттӕ, ӕнӕивӕзта кӕрӕттӕ, кӕсдӕр раны темп руагътай. Фӕлӕ в целом хорз уыди. Бузныг, Алан. Бела. Ирэн ирон филологи ахуыргӕнӕг сӕ зӕгъуй фӕстӕмӕ хуымӕтӕг ахуыргӕнӕг сӕ хумӕслӕгъӕд кӕна. Ницы уӕлдай мӕ бон бафтауын нӕу, хъуыды бамбӕрстай, дӕ рӕдыдтытӕ кӕм уыдысты, уый дӕр дӕхуыдтӕг хорз банкъардтай. Раст дын амоны, сывын амоны, куыд уын зӕгъы, уыдон иууылдӕр уӕ зӕрдӕйыл дарут, бакусут, мӕ иннӕ хатт ӕмзӕвгӕ куы взарат, уӕд уал ӕй дӕхуыдтӕг бафӕрс. Кӕд дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа ӕмӕ бамбарай сӕуджы зӕрды ӕмӕ дӕ фӕнда ӕмӕ рафӕлхат кӕнай адӕмӕн, уӕд-иу ӕй равзар, кӕннод-иу ӕй ма баком. Бузныг дӕуӕн дӕр, Белла. Ды дӕр уал ӕрбад ӕмӕ та бакӕсӕм Грийы къордӕй Гӕззаты Давидмӕ. Цӕгъойты Аринӕ. Мӕ мадӕлон ӕвзаг. Цы у ӕнӕдау цард? Ирон ӕвзаг нӕ зонын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй тынг размӕдзыд уай. Ӕз дӕн ирон, мӕхи арыйаг хонын. Ирон ӕвзаг ӕнусты уӕд цӕра. Ирыстон та цы у ӕнӕдау, не взаг? 100 азы дӕ сӕрыл кӕнӕм тох. Ирӕттӕ стӕм, уыдзӕн къӕхты бын не знаг. Нӕ фӕдонтӕй уый никуы уыдзӕн рох. Иронау дзур, мӕ хӕлар, зон ирон дӕ. Дӕ миддуне ирон фарнӕй ӕфсӕст. Нӕ фидӕны куыннӕ дзурӕм иронау, Нӕртон ӕвзаг куы уыдзӕни, уӕд сӕфт. Болтӕ дӕр базонӕм. Белла. Мӕнӕ сывӕллӕттӕн раздзог сывӕрын байдайынц, цӕмӕй йӕ миннӕтӕ байхъусой ӕмӕ йӕ фӕдыл рацӕуой. Ахӕм фарстӕй кодта. Мӕ мӕм афтӕ касти, мӕ мӕнӕ ӕрдӕбонты чидӕриддӕр галиу кодта фӕстаг рӕтты, уыдон дӕр ныссабыр сты. Хорз ӕмзӕвгӕ уыди, ӕмбаргӕ дӕр ӕй кодтай. Мадӕлон ӕвзагмӕ хорз дард кӕй хъӕуы, уый дӕр нӕм Ӕхсы хъуыды дӕр нӕ хорз бахаста. Молодец, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Дӕ ныхасы интонаци дӕр хорз уыди, дӕ ныхӕстӕ дӕр ӕмбӕрстай, йӕ хорз уыди алцыдӕр. Бузныг, Белла. Алан? Давид тынг уыдта. Алцыдӕр уыди хорз, хъусын дӕр нӕм уыди тынг, тынг приятно. Дӕхи куыд равдыстай, фӕрсгӕ дӕр ӕй куыд бакодтай. Это было красиво. Бузныг, Алан. Инга? Давид, Арина Клементьевна ахуыргӕнинаг дӕ? Нӕ. Лицейы ахуыр кӕныс? Нӕ. Нӕ. Фыццӕгӕм скъола. Фыццаг хорз лӕппу дӕ. Мӕнӕ Белораз цагъта сидты хуызы ис дӕуӕн дӕ раныхас. Ӕмдзӕвгӕ йӕхӕдӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у хорз ӕмдзӕвгӕ, актуалон у, ныртӕккӕ мадӕлон ӕвзаджы темӕ у махӕн зӕрдӕрыст темӕ. Ӕмӕ дӕхӕдӕг ӕй равзӕрстай? Ахуыргӕнӕг мын баххуыс кодта. Хорз темӕ дын равзӕрста дӕ ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ йӕ дзургӕ дӕр хорз ракодта. Ӕрмӕст мӕм иу чысыл афтӕ фиппайнаг ис. Дӕ цахъхъӕн лӕппуйыл къухтӕ размӕ хӕссын ӕмӕ змӕлын нӕ фидауы мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ды дӕ гыццыл лӕппу. Мӕ хъуамӕ афтӕ хорз бафӕрсти, афтӕ эмоционалон ӕгъдауӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Эмоционалон ӕгъдауӕй хорзӕй кастӕ, фӕлӕ дӕ къухтӕ афтӕ размӕ кӕй дардтай, уый куыддӕр мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ дӕ сахъхъӕн лӕппуйӕн къухтӕ змӕлын. Рӕсугъд уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ йын нӕ фидыдтой йӕ къухты змӕлд. Афтӕмӕй иумиаг йӕ хорз. Бузныг дын. Бузныг Кинго дӕ хъуыдыйӕн. Болтӕ дӕр базыдтам, ӕмӕ ныр та байхъусӕм Оксанӕ къордӕй Тъотъоты Лолитъамӕ. Галуанты Людӕйы ӕмдзӕвгӕ «Реквием». Цӕгъдынц фӕдис дзӕнгӕрджытӕ нӕ Иры. Цӕгъдынц. Сӕрибар, кӕнӕ та мӕлӕт. Дыууӕ хатты нӕ райгуырдзӕн Ирыстон. Дыууӕ хатты нӕ фесӕфдзӕн йӕ фӕд. Нӕ рухс зӕрӕдтӕ ацыдысты Ирӕй. Нӕ сонт хъӕбултыл нал ыскӕндзӕн хур. Йӕ зӕрдӕйыл Ирыстон саутӕ скодта. Нӕй, нал кӕнынц йӕ цӕстысыгтӕ сур. Нӕ уӕлмӕрдтӕн ӕрыхгӕдтой сӕ фӕндаг. Нӕ мӕрдтӕй дӕр йӕ маст исы ызнаг. Ӕхсы нӕ, мары, нал ӕфсӕды тугӕй. Фӕнды йӕ тынг, куы аскъуыид нӕ таг. О Стыр Хуыцау, кӕм бамбӕхстӕ, цы фӕдӕ? О, фехъус нын нӕ судзгӕ маст, нӕ рыст. Ирон фыдӕн йӕ куывдмӕ кӕд нӕ хъусыс, дӕу баййафдзӕн ирон мады ӕлгъыст. Ирон адӕммӕ мачи дзурӕд кардӕй, чысыл ыстӕм, фӕлӕ нӕ зонӕм тас. Ирон лӕгӕн йӕ кад, йӕ фарн сӕйраг у, йӕ тохы сӕр йӕ зӕххимӕ у баст. Ариаг туг нӕ дадзинты ызмӕлы, нӕ бӕллиц у сӕрибарӕй цӕрын. Мах удгасӕй нӕ баныгӕндзӕн ничи, ирон лӕг зоны кадимӕ мӕлын. Нӕ зынгхуыстытӕ, Иры сахъхъайтартӕ, уӕ кадӕн нӕй мыггагмӕ дӕр мӕлӕт. Уӕ тохы зарӕг сисдзӕни Ирыстон, уӕ рухс нӕмттӕ ӕнусбонтӕм цӕрӕнт! Уӕ болтӕ! Олон, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Мӕ хъуыды у афтӕ, ӕмӕ тынг хорз бафарстай. Ӕз ӕм сбайхъуыстон, мӕ хъӕны слӕуди, мӕ зӕрдӕ фӕрысти, мӕ эмоциятыл мын джахы хъазыди ас чызг. Уыди тынг хорз. Бузныг, Инга. Галуанты Людӕйӕн йе мдзӕвгӕтӕн рацыдис, рауагътой сӕ диск сын ис. Ӕмӕ уый фӕндоны хуыз у, чидӕриддӕр уӕ фӕсивӕд Галуанты Людӕйы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынмӕ сфӕнд кӕна, уӕд-иу сӕм фыццаджыдӕр байхъусут, мӕ сӕ йӕхӕдӕг куыд кӕсы, афтӕ сӕ сымах дӕр хъуамӕ бакӕсат. Ӕмдзӕвгӕ хорз ӕмдзӕвгӕ уыдис. Тематикӕ ахсджиаг тематикӕ у. Алы дзырд дӕр дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдӕ бацагайы. Ӕмӕ цыфӕнды уӕззау тематикӕйыл фыст ма уа ӕмдзӕвгӕ, афтӕ хъуамӕ бакӕсай, хъӕрӕй нӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ мӕ практикӕ мын афтӕ ӕвдисы, мӕ ирон ӕмдзӕвгӕйыл куы кӕсай, уӕд бирӕтӕ, цӕмӕй эмоци равдисой, ӕмдзӕвгӕ эмоцимӕ ӕнкъарӕнтӕ йӕм ис, уый тыххӕй хъуамӕ хъӕр кӕна. Нӕджы хъӕуы хъӕр кӕнын. Афтӕ хъуамӕ бакӕсай мӕ банкъарай, мӕ дӕуӕн ӕмдзӕвгӕйӕн йӕ дзырдтӕ дӕхӕдӕг цӕ куы хатай мӕ цӕ куы ӕнкъарай, уӕд уыдон дӕ цӕсгомыл дӕр зындзысты. Можно сказать, категорически против того, чтобы мы кричали. Нӕй гӕнӕн уи. Мӕ хӕуцы иу фӕудӕм, афтӕ фӕудӕрӕй куыд ӕрхӕссы фиппайнаджы хуыз, афтӕ сомбоныл-иу цӕмӕй дыккаг хатт куы кӕсай ахӕм вазыгджын, мидисджын ӕмдзӕвгӕ, уӕд ӕй цӕмӕй дӕ зӕрдыл бадары. Афтӕ иумиагӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз. Бузныг, Лолита. Бузныг, Инга, Бела. Ды дӕр нын дӕ хъуыды зӕгъ. Мӕнӕн тынг зын вӕййы байдауы ахӕм трагикон ӕгъдауӕй фыст сӕмзӕвгӕ вӕййы, уый сывӕллон куы фӕфӕрсы, уый. Бирӕ хистӕрыл куыд нӕ фидауы сывӕллоны ӕдылы митӕ, афтӕ сывӕллоныл та нӕ фидауы хистӕр кар адӕм сӕ ныхӕстӕ хъуамӕ кӕной, хӕуду. Кӕна ӕнӕмбӕлгӕ интонацийӕ. Сӕмӕн афтӕ мӕ фӕнды бахахх кӕнын. Ахӕм уӕззау ныхӕстӕджы ис мӕ ахӕм уӕззау хъуыдытӕ мӕ алы хъуыды дӕр афтӕ цыма залмӕ хаудта мӕ алкӕй зӕрдӕйы дӕр хъуамӕ ныссагъдаид. Хай у Ирыстоны истори журыс, мӕнӕ хӕусы дыууӕ минутмӕ Ирыстоны истори. Уымӕ ахъуыды ма кӕ фыды ныхасдӕрджи, мадылгъыстдӕрджи, сывӕллӕтты сомбондӕрджи. Ӕмӕ афтӕ тагъд кодтой, ӕмӕ йын йӕ афтӕ йӕ тых дӕр нӕ бамбӕрстон. Кӕдӕм тагъд кодтой, уый дӕр не мбӕрстон. Скӕуыны хъӕлӕс дӕр сӕмӕ хъуыди. Кӕд мӕ алы ныхас нӕуи дӕр уыдис, уже кӕуыны кӕуинаг, афтӕ зӕгъӕм. Стӕй ма мӕ ноджы фӕнды бахахх кӕнын шы сывӕллӕттӕ зын загътон, сымах стут уже рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, ома мӕнӕ идеалтӕ. Мӕнӕ уӕм экранмӕ кӕсдзысты ма алкӕй дӕр фӕндджени, цӕмӕй уӕ бафӕзмына. Уӕ фадбарс куыд лӕуут, куыд ныхас кӕнут, уӕхи куыд позиционировать кӕнут адӕмӕн, хӕудӕттӕ цӕмӕй бафӕзмынуй. Ӕмӕ ахӕм ӕмзӕвгӕ куы взарай, уӕд мӕм афтӕ кастис ӕмӕ дӕр мӕ дӕ фадбарс дӕр уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уыдаид. Куыд уый зоныс, дӕуӕн дӕ рахызтӕй ӕмӕ дӕ мимикӕйӕ дӕр алы ныхас хъуамӕ мӕн афтӕ подтверждать мӕ закреплять хъуамӕ кодтаис, афтӕ у йӕ гӕнгӕ. Ноджыдӕр ма йӕ журын, хай урокыл не стут. Ома мӕнӕ ӕмзӕвгӕ разырдтай мӕ улфӕси дӕ хӕсы афтӕ нӕ вӕййы. Хай у проект ӕмӕ проекты сыма мӕн афтӕ мини-этюд, мини-эпизод, мини-истори журут, афтӕ хъуамӕ саразат. Мӕ уӕ размӕ чи бады, уый мӕнӕ уӕ рахызтӕй, уӕ базмӕлдӕй мӕ уе рбадтийонг хӕус историйы мидӕг хъуамӕ иса хайад. Афтӕ у йӕ проектӕн йӕ гӕнгӕ. Иннӕ хатт ноджыдӕр ма зӕгъын, уӕ хъус дарут, сымзӕвгӕ взарут хӕумӕн. Ис ахӕм зынг адӕмыл хорз ӕмзӕвгӕтӕ равзарут сӕ, лирикон ӕмзӕвгӕтӕ равзарут сӕ, хуры мады, ныййарджыты. Ну, ахӕм уӕззау ӕмзӕвгӕ куы взарай, уӕд та дӕхуыдтӕг нӕхъӕнӕй хъуамӕ уай зӕрдӕрыстимӕ, зӕрдӕнкъаргӕ, ну, алы уый, уый, уый тынг стыр уӕз у. Ме уӕхиуыл ма вӕрут, сывӕллӕттӕ стут нӕма, сӕмӕ уӕ хъӕуы. Бузныг, Бела. У. Бори фӕлӕ вот сылгоймӕгтимӕ нӕ сыспъырудайнӕс. Чызг зындийыл мӕ басӕттӕ кодта. Зындийӕ Иран йӕ авторӕй куыд фарста, уый может зонгӕ дӕр ӕй нӕ кӕны, фӕлӕ уый ӕрӕвдыста, куыд ӕй бамбӕрста йӕхуыдтӕг ӕсӕмдзӕвгӕ. Йӕ эмоциятӕ идта. Иран я не согласен. Мне прям показалось, что девочка Лолита полностью все это увидела, полностью прочувствовала и передала то, как она сама это прочувствовала, а не то, как это изначально требовал автор. Поэтому я с вами немного не согласен. Это ваше мнение. Бузныг, Алан. Кӕсут, нӕ ивгъуыд куыд хъӕздыг у. Абон хадисджытӕ бирӕ сты ӕмӕ сын алкӕмӕн дӕр ӕмдзӕвгӕтӕ сфаг. Фӕлхатт дзы иу дӕр нӕй, ӕмӕ та бакӕсӕм Грийы къордӕй Хуцишвили Асланмӕ. Джыккайты Шамил, Цхинвал. Цхинвал, мӕ рыст, мӕ судзгӕ цӕф, мӕ катай. Фыдгул дыл калы зынг ӕмӕ нӕмыг. Мӕ тыхст зӕрдӕйы нал цӕуы дӕ хъыг. Мӕ бон кӕуын дӕр нал у ныр фӕлладӕй. Дӕумӕ бырсынц ӕрразнӕгтӕ ӕфсадӕй. Ды фестадтӕ сӕ тыхы раз мӕсыг. Дӕ фидарыл сӕ сау хъазуат ныррыг. Ды срухс кодтай нӕ Иры ном дӕ кадӕй. Цхинвал, Цхинвал, мӕ судзгӕ цӕф, мӕ рыст. Ӕвзыгъдысты дӕ чызджытӕ, дӕ фырттӕ. Хуыцау сын раттӕд цард ӕмӕ ӕнтыст. Дӕ цыты раз лӕмӕгъ сты мӕ дзырдтӕ. Уыдзӕн дӕ ном нӕртон кадӕджы фыст. Ӕмӕ йӕ коййӕ риздзысты лӕгсырдтӕ. Кӕсгӕ хорз бакодтой, фӕлӕ ныр та базонӕм жюрийы баллтӕ. Бузныг, уӕ болтӕн, ныр та уӕ хъуыдымӕ. Алан, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Ирын, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕсиди, куыд ӕй бафарста, фӕлӕ Джоди Ирын йӕ темп куыд сӕуи. Кӕмдӕр гыццыл эмоцион фӕзынди, кӕмӕй фӕтагъд кодта, кӕм нобор фӕкъаддӕр кодта, уыцы гыццыл сӕртыл хъуамӕ бакусын, мӕ дын алчидӕр хорз Ирын. Я был бы рад тебя видеть в дальнейших турнирах, в турах точнее, потому что прочитал ты хорошо, но вот мелочи, над которыми стоит поработать, это исправить и все. Бузныг, Алан. Белла. Хорз ӕмдзӕвгӕ равзӕрста. Хъӕугӕ у. Йӕ сныхас дӕр уыди хорз. О, гыццыл афтӕ интонациимӕ бакусынджы хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныхасӕн зырдӕн кӕсы слог фӕтыхджындӕр кӕнын хъӕуы, уый дӕр дын наставник хъуамӕ зыдтаид. Зӕй афтӕ хатын, тыххӕй мӕ бирӕ хатт сывӕллон йӕхуыдтӕг нӕ, нӕ фембарын байдауы, кӕм фӕтыхджындӕр кӕна йӕ хъӕлӕсы гъӕд. Мӕ бон афтӕ байхъусын ссис иугъӕдон зӕрдӕйӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди. Хӕфсы гыццыл афтӕ недочеттӕ ма койсот уӕддын джини хорз ӕнтыстытӕ. Бузныг, Белла. Инга. Аслан, иумиагӕй ӕмдзӕвгӕ радзырд бакастӕ хорз, афтӕ зӕгъон, ӕмӕ дӕ миддунемӕ мӕ зӕй куыд бамбӕрстон, афтӕ дын ацы ӕмдзӕвгӕ ӕввахс уыдис, нӕ? Дӕ цӕстӕнгасыл дӕр зындис, алы дзырд дӕр кӕй ӕнкъарыс, хорз. Фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын ӕмӕ-иу дзырдтӕ куы дзурыс, уӕд-иу Мӕнӕ дӕргъвӕтин ӕмхъӕлӕсон мыртӕ, ома дыууӕ ӕмхуызон ӕмхъӕлӕсон мыры куы сӕмбӕлынц дзырды, уӕд-иу уыдон тынг ма-иу сӕ аиваз ныррызти, кӕмдӕр афтӕ загътай, уый хъусӕн ӕхсызгон нӕ вӕййы. Мӕ уыцы лыстӕг фарстытыл бакусын хъӕуы, ӕмӕ дарддӕр дӕ каст уыдзӕнис, хъуыдымӕ гӕсгӕ, хорз. Бузныг дын. Бузныг. Дӕр ӕрбадт. Ӕмдзӕвгӕтӕ ахӕм зӕрдиаг куыст кӕнынц ходисытӕ, ӕмӕ адонмӕ гӕсгӕ мӕн чи уодзӕн? Фӕлтау то мӕнӕ мӕхӕдӕг Оксанайы къордӕй рахондзынӕн Ӕлборты Арнелайы. Аслӕмырзаты Дзерассӕйы ӕмдзӕвгӕ «Дидинӕг кал Ирыстон». Мӕ уд, мӕ зӕрдӕйы цы нкъарын, ӕрмӕст еуы тыххӕй фыссын. Уӕззау хъуыддаг мӕ зӕрды дарын, мӕ уарзт Ирыстонӕн дӕттын. Мӕ дзырд, мӕ зард, мӕ уды мидӕг, ӕрмӕст мӕ Иры зӕхх дӕуӕн. Ӕнӕ дӕу сау ӕрхуым у фидӕн, къуындӕг ӕрвгӕроны фӕтӕн. Йӕ мады хъарм хъӕбул куыд уарзы, ӕз афтӕ бауарзтон дӕу дӕр. Жюри уӕ болтӕ! Бузныг. Инга, дӕн дӕр дӕ зӕрдӕ фӕфӕлмӕн. Бузныг. Болтӕн. Бело, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Арнелла, ахӕм хорз дыл сфидыдта ӕмзӕвгӕ фӕрцы. Стӕм хатт мӕ зӕрдӕмӕ фӕсӕуы сывӕллонӕн йӕ хъӕлӕс, йӕ интонаци ӕмӕ ӕмдзӕвгӕйы равзӕрст. Афтӕ хорз дыл сбадтысты иууылдӕр. Мӕ мын афтӕ дӕ рахызтӕй, дӕ фыццаг сныхасӕй иууылдӕр уыдтӕ зӕрдӕмӕ сӕугӕ. Уымӕн ницы у, хай у фыццаг этап, кӕм нервтӕ вӕййынц, кӕм хъуыдытӕ азӕгъӕл вӕййынц, уыдӕттӕм ма кӕсут. Фидауы дыл. Мӕн тынг уырны, ӕмӕ иннӕ этапмӕ цы ӕмзӕвгӕ басӕттӕ кӕнай, уый дӕр дыл афтӕ рӕсугъд ӕзбадджини. Молодец дӕ, умница, мӕн уырны, мӕ дӕ куы бауагътаиккам, уӕд дыккаг куплет разардтай ноджы рӕсугъддӕр. Тынг дыл фидауы. Ноджыдӕр ма зӕгъын, ныхасы гъӕдӕн дӕр ис тынг стыр нысаниуӕг, мӕ дӕуӕн та тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл молодец. Бузныг, Белла. Уыди ошибка. Уый тыххӕй минус балл, фӕлӕ байдайӕны сӕ федтон мӕ куыд байдта фӕрсын, мӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ерын ӕз амӕй ницы зонын, уый тыххӕй ӕркъуырдтон иу балл, уый тыххӕй мӕ кӕронмӕ фӕтыхстис нерви. Но само прочтение мне понравилось, стихотворение его очень подходит, она очень красиво прочитала его. Без всех этих, без лишнего. Все было хорошо. Запнулась, минус балл, все. Бузныг, Алан. Арнела райдыдта ӕмдзӕвгӕ хорз кӕсын. Йӕ миддунемӕ дӕр ӕввахс уыдис ӕмдзӕвгӕ. Лирикон ӕмдзӕвгӕ уыдис. Ӕнкъаргӕ дӕр алы дзырд дӕр хорз кодта. Фӕлӕ Арнела хуындис нӕ у. Фӕтыхст ерын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр, алчидӕр нӕ адӕймаг у фӕтыхсти. Ӕмӕ ерын кӕй фӕтыхст, уый тыххӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ну, алчидӕр нӕ тыхсын зоны. Уый тыххӕй балты дӕр сӕмӕ хъуамӕ фӕкъаддӕр кӕнӕм. Фӕлӕ ӕз куыд бамбӕрстон, мӕ зерын куыд федтон, афтӕмӕй куыддӕр иу бал фӕфылдӕр кодтаиккам, уӕд дзырддаг суыдаид нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз 6 балы нывӕрдтон хъыгагӕн. Сывӕллӕттӕ хаю проект рдӕбонты дӕр ма загътон. Сымах проекты представлять кӕнут алчидӕр уӕ скъола. Уӕ фӕстӕ лӕууы уӕ скъолайы ном, уӕ ахуыргӕнӕгы ном, уӕ наставникы ном. Проект та у ахӕм проект, мӕ хъӕуы конкуренци. Жюри та нӕ хъӕуы уымӕн, ӕмӕ ӕдыппӕт ӕппӕт сывӕллӕттӕй мах хъуамӕ равзарӕм проект дзырды чи представлять кӕнджен ӕддийӕ ахӕм сывӕллоны, ома уый уыджени иннӕтӕй алцӕмӕй дӕр хуыздӕр. Кӕд жюрийы бодӕм, уыд жюрийы уӕнгтӕ стӕм, нӕ? Мӕ кӕд кӕсӕм ӕмӕ сыл жуапп дӕттӕм иууылдӕр нӕ сывӕллӕттӕ. Уый уый у раст. Ирыстоны сывӕллӕттӕ сты. Фӕлӕ проекты зӕрдӕй чидӕриддӕр ахиза куыд номинант, уый та хъуамӕ уа иннӕтӕй хуыздӕр, ай дыууӕ сӕр уӕлдӕр. Ӕмӕ мах шы фӕлтӕр хӕссӕм, уыдон уӕ ныхмӕ нӕ журӕм, уыдон дӕр журӕм, цӕмӕй уӕхи фӕтыхджындӕр кӕнат мӕ иннӕ этапмӕ рӕсугъдӕй дӕр разынат, тыхджынӕй дӕр разынат хай тыххӕй. Сывӕллонӕн йӕ ныхас куы бӕзза ӕмӕ музыкалон сныхасын куыд уа, мӕнӕ ӕрдӕбонты Давиды ныхас куыд уыди, мӕнӕ Джиоты Аланайы ныхас куыд уыди, исчи ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ гуырсӕй йыл фидауы ныхас, ирон ныхасыл бады ӕмӕ йын хъусӕн дӕр ӕнцон вӕййы хъусын ахӕм сывӕллонмӕ. Уымӕн куыд гӕнӕн имӕ йын йӕ бол фӕныллӕгдӕр кӕнун ӕви йын фӕфылдӕр кӕнун. Хӕуси иу куплетӕй дӕр мӕнӕн уже зынди сывӕллонӕн йӕ тых кӕйонг у, хӕуи. Мӕ болыл дӕр мӕ бон жуапп кӕнын у ӕмӕ мӕ ныхасыл дӕр. Ныр та сценӕмӕ хизы Оксана къордӕй Лалыты Стелла. Хъодалаты Герсан, Ирыстон. Ирыстон, мӕ уды лӕууӕн, мӕ сагъӕсты сӕр, Мӕлӕтмӕ дӕуӕн нывонд у мӕ сӕр. Ирыстон, алӕмӕты къуым, аланты бындар, Ӕнӕ дӕу мӕ цӕстытӕ куырм, нӕ мӕн давы хуры тын дӕр. Ирыстон, дзӕнӕты бӕстӕ, лӕгдзинады куырд, Дӕ бирӕ хӕрзтӕ цӕмӕй фидон, куыд? Ирыстон, дӕ коййӕ дӕр фестын домбай, Ӕмӕ нын фӕцӕр, уӕларвон зынг хуры ӕмбай, Нывонд дын мӕ сӕр. Ирыстон, кӕд искӕй дӕ дзӕбӕх фӕнды, Уӕд уымӕн мӕ сӕрыл фӕндаг. Кӕд исчи дӕ сӕфтмӕ бӕллы, Мӕ зарӕг ын басгуыхӕт марг. Жюри уӕ болтӕ. Белла. Инга, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Стелла. Хорз ӕмдзӕвгӕ равзӕрстай Хъодалаты Герсаны сфӕлдыстадӕй. Хъодалаты Герсанӕн йе взаг, йе мдзӕвгӕты взаг у гъӕдджын. Хъодалаты Герсанӕн йе мдзӕвгӕйы ис бирӕ хиаразгӕ дзырдтӕ, йӕхӕдӕг цы дзырдтӕ сарӕзта, уыдон. Кӕмдӕр дзы кӕд нӕ рӕдийын, мӕ хъус дзы ахӕм дзырд фехъуыста, йӕхӕдӕг цы дзырд сарӕзта, уый кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Иумиагӕй йӕ бакастӕ Стелла хорз ӕмдзӕвгӕ, фӕлӕ ӕмдзӕвгӕ куы кӕсай, уӕд нӕмӕнгдӕр хъӕуы пауза аразын, цъусгай йӕ кастӕ, уӕззаугай йӕ кастӕ, фӕлӕ уыимӕ уӕддӕр хъуамӕ пауза кӕм хъӕуы, уым хъуамӕ рывӕрай. Дӕуӕн та кӕмдӕрты кӕцыдӕр рӕнхъыты уыдис афтӕмӕй-иу тагъддӕр дӕ хъуыды загътай ӕмӕ ӕви куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис. Бузныг. Бузныг, Инга. Алан? Ирын, мӕ тынг ӕхсызгонд у, мӕ дедушка ӕфсымӕры ӕмдзӕвгӕ кӕй равзӕрстай, мӕ фӕрсгӕ дӕр ӕй хорз бакодтай. Мне понравилось, но вот немного эмоциональность была слишком лишней в некоторых моментах. И сам темп. То есть он сбивался. А так, спасибо. Бела. Стелла, бирӕ хъуыды кодтон, афтӕ куыд ӕм хъуыстон, уӕд мӕ химидӕг агуырдтон, дӕ ӕмзӕвгӕйы фӕстӕ дын сыгъдзӕн жуапп хъуамӕ радтон, хӕумӕн йӕ апп. Ӕмӕ дӕм цалынмӕ фӕдӕ фарст, уӕдмӕ мӕ хъуыдыйы не рцыди ӕрмӕстдӕр иу ныхас, иугъӕдон фарстгонд ӕрцыди де мзӕвгӕ. Иугъӕдон ай мӕнӕ афтӕ хо, хо. Ӕмӕ мӕм цӕмӕндӕр афтӕ фӕкасти, мӕ ахӕм тыхмидӕг фыст нӕ уыди. Чи зоны, афтӕмӕй бакуыстой демӕ, мӕ дын ахӕм хӕсгонд вӕрд ӕрцыди дӕ разы. Мӕ се аххосӕй фӕкӕнон, уый нӕ зонын. Фӕлӕ дӕм куы хъуыстон, уӕд мӕхимидӕг агуырдтон жуапп, мӕ джихӕу йеддӕмӕ ницы ссардтон. Тынг рӕсугъд хъӕлӕстыни, фӕлмӕн хъӕлӕстыни фидауӕдыл. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, иннӕ хатт мӕ гыццыл дӕ эмоциональный тоныл куы бакусай, уӕддӕр рауайджыни тыхджын, хорз ӕмзӕвгӕ та чи фӕрсы, ахӕм сывӕллон. Дзӕбӕх у. Ахуыргӕнинаг. Бузныг, Бела. Бузныг дӕн дӕр. Ӕрбад. Абон ходисджытӕй ппӕлӕм. Алкӕмӕн дӕр нӕ тынг ӕхсызгон уыдонмӕ хъусын. Гри ӕмӕ Оксана бирӕ сарӕзтой. Цӕй ӕмӕ сын бузныг зӕгъӕм, равдисут сын ӕй уе мдзӕгъдӕй. Афтӕ, хе! Ӕмӕ ныр та байхъусӕм Грийы къордӕй Гаглойты Димитрмӕ. Хацырты Сергейы фыст ӕмдзӕвгӕ Алантӕ нӕ номдзыд фыдӕлтӕн. Нӕ номдзыд фыдӕлты фарнӕй хъуысти дардмӕ, Нӕ номдзыд фыдӕлты кад стахтис уӕларвмӕ. Алантӕ, алантӕ, нӕ номдзыд фыдӕлтӕ, Дунейы хӕзнаты хуыздӕрты хуыздӕртӕ. Аланты ӕвзаг у нӕ абон, нӕ фидӕн, Аланты ӕвзагӕй мах дунемӕ сидӕм. Рцӕут Ирыстонмӕ, фенут уӕ цӕстӕй, Нӕ хӕхтау ӕхсарджын йӕ ӕндон цӕргӕстӕ. Алантау ироны кад айхъуысти дардыл, Аланты фӕринчы кад ирон лӕджы кардыл. Алантӕ, алантӕ, нӕ номдзыд фыдӕлтӕ, Дунейы хӕзнаты хуыздӕрты хуыздӕртӕ. Сӕрыстыр ирон лӕг йӕ фыдӕлтӕй разы, Хъӕбатыр аланты йӕ уды бӕрц уарзы. Аланты фӕдонтӕ цагъайраджы бӕсты Сӕ мӕлӕты ссардзысты удуӕлдай хӕсты. Уӕ болтӕ. Бузныг. Белла, дӕ хъуыды бон зӕгъ. Иннӕтӕ уал зӕгъӕд, кӕд гӕнӕн уӕд. Хорз. Такая же проблема, как у Стеллы. Монотонность, темп, эмоциональность. Но стоит, я хотел бы обратить внимание, дикция у тебя превосходная. Фарский аджах все слова, все звуки были ровные, красивые, но темп, и вот над темпом поработать, и над эмоциональностью. Чуть вышло монотонно, чуть-чуть. Бузныг, Алан. Инга дӕ хъуыды мын зӕгъ. Дима мӕнӕ Алан раст банысан кодта, йӕ дикци хорз у, йӕ хъӕлӕсы уаг хорз у, ӕвӕргӕ дӕр, ӕвӕрд дӕр ын хорз у йӕ хъӕлӕс. Фӕлӕ ӕмдзӕвгӕйы ис ахӕм бынӕттӕ, цыран темпыл, ома хъӕлӕсы уагыл кӕмдӕр схӕцын хъуыдис. Фӕлӕ дӕуӕн та иууылдӕр, Дима, иу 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 хъӕлӕсы уагӕй дын ацыдысты, ӕмӕ уый раст нӕу. Ноджыдӕр ма фӕлхат кӕнын дӕуӕн дӕр, ӕмдзӕвгӕ куы кӕсай, уӕд хъуамӕ алы дзырд дӕр хъуыдыйад иу цъусгай бакӕсут, уӕхицӕн ыл ӕй бакӕсут цъусгай, ӕмӕ стӕй алы дзырды фӕстӕ дӕр паузӕ чысыл саразын хъӕуы. Саразын хъӕуы. Сӕ нысӕнттӕ зӕрдыл нӕмӕнг дарын хъӕуы. Ӕмӕ уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмдзӕвгӕн дӕр йӕ мелодикӕ йӕ бынаты уыдзӕнис, йӕ ритм дӕр йӕ бынаты уыдзӕнис, ӕмӕ хъуыды дӕр стӕй хъусӕгӕн ӕхсызгон дӕр уыдзӕнис ӕмӕ ӕмбаргӕ дӕр уыдзӕнис. Мӕ гӕсгӕ ӕз нывӕрдтон авд балы. Хорз, бузныг дӕ, Болан. Белла ныр та дӕ рад у. Димитри, дӕ равзӕрстай ахӕм ӕмдзӕвгӕ. Ахъуыды ма кӕ аланты фӕдунтӕ дам, нӕ? Ды дӕр дӕ ӕвсы фӕдунтӕй сӕ афтӕ нӕ Мӕнӕ дӕ разы бады зырдӕн йӕ финалист. Мӕнӕ Азӕмӕт. Мадам куы хъуыстат, мӕм афтӕ касти, мадам ссӕуджи, мадам рацъыччытӕ кӕнджи кӕнудтӕ нӕм уигъджени. Ахӕм ӕмзӕвгӕ куы фӕрсай, уӕд дӕ сӕстӕнгасӕй дӕр хъуамӕ кӕла хӕусы тых. Мӕ дӕ аланты фӕдунтӕй сӕ иу хӕййас энергия ма дӕ хӕуиййас хорздзийнади дӕ мидӕг, ома ирондзийнад. Ӕма херендӕнӕ уже бахахх кодтой, ома дӕ интонаци гъӕдонӕй кӕй ӕссыди, хӕуи ма дын ӕз уже нал фӕлхат кӕнджӕн, фӕлӕ иннӕ хатт наставникимӕ куы кусай, уӕд бакус дӕ ныхасвӕрдыл. Дӕ ныхасвӕрдыл, ома хӕйдын уыди сидт. Мӕ ды зол сыстын кодтай дӕ ныхӕстӕй. Барысӕй хъуамӕ банкъара зӕрдӕмӕ дӕ ныхас. Ӕмӕ афтӕ бакус иннӕ хатт дӕхиуыл, мӕ куы журай, уӕд дын ӕмзӕгъд нӕй нӕ лӕугӕ дын сӕмӕй скӕн. Бузныг, Белла. Ӕрбад. Уыйбӕрц рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын сходисджытӕ ӕмӕ сӕ морды герой суммӕ дӕр хъусиккам. Фӕлӕ телепроект дзырдӕн йӕхи фӕтк ис. Ныртӕккӕ сценӕмӕ рахиздзӕн абоны эфиры фӕстаг ходисӕг. Сценӕмӕ хизы Оксанӕ къордӕй Лолодзе Нино. Дыгъуызты Зӕлинӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ Цӕмӕн уарзын Ирыстоны? Цӕмӕн уарзын Ирыстоны, йӕ цин ӕмӕ йӕ рыст боны, йӕ аив ӕрдз фӕззыгон, мӕ удӕн у хӕрзӕбон. Цӕмӕн уарзын мӕ бӕстӕ, йӕ зынаргъ хъӕд, бӕлӕстӕ, йӕ цӕсты сыгау йӕ дӕттӕ, йӕ цъӕх гауыз, сӕрвӕттӕ, йӕ хъарм ӕфсӕст изӕртӕ, йӕ хъисфӕндыры зӕлтӕ, йӕ бургуыбынгом былтӕ, йӕ дыргъдоны къуыбыртӕ, йӕ фынг калгӕ бӕгӕны, сылыйы вӕрд гӕнгӕлы, йӕ физонджыты цъыс-цъыс, йӕ хӕххон дымгӕты къуыс-къуыс. Цӕмӕн уарзын Ирыстоны, йӕ цин ӕмӕ йӕ рыст боны, йӕ аив ӕрдз фӕззыгон, мӕ удӕн у хӕрзӕбон. Уӕ болтӕ! Бузныг уӕ болтӕн. Бело, дӕ болы тыххӕй дӕ хъуыды зӕгъ. Рӕсугъдӕй бафарста тынг. Сӕттӕ дӕр у сывӕллон. Ӕмбӕлди йӕм иубол фылдӕр. Афтӕ хъуыдыйыл кодтон, сывӕрдтай ма йын все было хорошо. Ахӕм ӕхсызгон мын у, ахӕм ахуыргӕнинӕгтӕ кӕй архайынц проекты. Ӕнтыстытӕ дын цы уа. Ирон ӕвзагыл йӕ райрӕзтыл, йӕ парахат, йӕ цӕмӕй рӕсугъд залы ӕууыл кусыс. Мӕ мын ӕрмӕст ӕй тыххӕй дӕр дӕм ӕмбӕлди ӕвшы девять балл. Хорз, бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Олон, ды дӕр ма нын дӕ хъуыды зӕгъ. Рӕсугъд уыди, рӕсугъдӕй бафарстай. Уыди Иран дӕс нӕу, уый дӕр зӕгъджан. Йӕ байдайӕны мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, иухуызон зӕрдӕйы байдыдтай кӕнын. Иу темпыл, иу эмоцийыл, фӕлӕ астӕуионгӕ уже байдта, фӕзынди, дӕ хъӕлӕсӕй куыд хъазыс, дӕ эмоциятӕ куыд ӕвдисыс. Вот это задоринка вот это появилась, и это было очень красиво. Стыр бузныг Олон дӕ хъуыдыйӕн. Ингом. Нина рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ равзӕрстай. Фӕлмӕн ӕмдзӕвгӕ, аив ӕмдзӕвгӕ. Дзырдтӕ дӕр куыд дзӕбӕх дзырдтӕ уыдысты, кӕмдӕрджы гомгуыбын дзырд дӕр фехъуыстон. Стӕй йын сюжет дӕр тынг хорз сюжет уыдис ӕмдзӕвгӕйӕн. Залинӕ йӕхӕдӕг йӕ миддуне Дыгъуызты Залинӕйӕн куыддӕриддӕр уый афтӕ уырысы легкая на подъем, стӕй йӕ хъуыды кӕнынад дӕр афтӕ аивджын у. Залинӕ мӕ уыдӕттӕ иууылдӕр йӕхӕдӕг йе мдзӕвгӕ радӕтта. Мӕнӕ Алан раст банысан кодта, райдианы куы райдыдтай дзурын де мдзӕвгӕ, уӕд фӕтыхстӕ. Мӕ дын йӕ райдианы афтӕ иугъӕдон хъӕлӕсӕй ацыдтӕ, фӕлӕ стӕй кульминацимӕ куы бахӕццӕ, афтӕ йӕ ӕппын куы базыдта, куы банкъардтай хуыздӕрмӕ куы нӕуал тыхстӕ, уӕд ӕмдзӕвгӕйӕн ӕмдзӕвгӕ куыд дзырдтай, афтӕ дӕхӕдӕг дӕр райхӕлдтӕ ӕмӕ йӕ хорз бакастӕ, йӕ кӕронбӕттӕн дӕр дын хорз уыди. Так, мӕнӕй тыххӕй фараст баллы нывӕрдтам. Бузныг. Болан. Хадисджытӕ иуылдӕр федтам. Оксана къордӕн дыууӕ сывӕллонӕн ис ӕмхуызӕн болтӕ, ӕмӕ ма йӕ исты хуызӕтты аскъуыддзаг кӕнут. Ныр цалынмӕ болтӕ нымад цӕуынц, жюри сӕ тӕрхон хӕссынц, уӕдмӕ хорз уаид, къорды сӕргълӕуджытӕ сӕ хъуыдытӕ куы зӕгъиккой. Проекты тыххӕй хорз проект у, хорз ӕрымысыдысты. Сывӕллӕттӕ тынг хорз сты. Куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ уӕздан, дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ фидӕны сомбон Ирыстоны чи нӕ фӕхудинаг кӕнджынис, ме чи раразмӕ кӕнджынис, ахӕм сывӕллӕтты уынын мӕ къорды. Лӕппутӕ, лӕгтӕ, кӕдонӕн мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ кӕм гӕнӕн ис, куыд гӕнӕн ис, афтӕ Ирыстон сыуйы. Йӕ фыдыбӕстӕ сыуйы. Хӕуи хъуамӕ ӕмзӕвгӕйы уа, зарӕг уа, уасмысы уа ӕви пьесӕйы уа, хъуамӕ йӕ зона. Лӕгтӕ студиомӕ кӕд сомбоны лӕгтӕ сомбоны хъахъхъӕнджыты хъомыл кӕнӕм ӕмӕ ды афтӕ хъуыды кӕнын. Уый уӕлӕ Ацӕмӕзмӕ сыхауди уый. Ӕз наставник нӕ ахуыргӕнӕгмӕ хъуамӕ сӕ сӕрыл рохӕссыны дӕуӕй куыд фӕнды. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй дзурынӕй чи нӕ бакодта, знон чидӕртӕ уыдис тынгтӕ, абон фӕтыхстысты. Чидӕр абон гыццыл бафтыдта, фӕлӕ Ахӕм проекты хайад никуы дӕр хъуамӕ жюри сӕрмагондӕй уына мӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр хъуамӕ аргъ кӕна. Стӕй сӕхӕдӕгӕй загътой, ӕз куыд наставник, афтӕ журнирн. Стӕй хъуамӕ сӕхӕдӕгӕй загътой, уома скъолайы ӕмзӕвгӕйӕ ӕндӕр цыдӕр домдӕуы ахуыргӕнджытӕ нӕ. Ражырдта ӕмӕ йӕ бахъуыды кӕна, мӕ тынг хорз кӕй йӕ бахъуыды кодта. Фӕлӕ хом думдӕвы ӕндӕр цыдӕр. Мӕнӕ Алан куыд загъта афтӕ. Мӕ сывӕллӕттӕн дӕр афтӕ дзурын. Ӕмзӕвгӕ автор куы фыссӕм, уӕд чы нывӕрӕг хъуыды. Сӕйраг усы хъуыды нӕ хъӕуы ӕндӕр хуызӕттӕ радӕттын, фӕлӕ ма мах куыд автортӕ усы ӕмзӕвгӕйӕн, афтӕ мах автортӕ, ома артист сценӕйыл, афтӕ йӕ хъуамӕ махӕн нӕ бон у мӕ рахӕссӕм сӕхӕм нӕ фӕндахӕм хуызы. Цӕмӕй уо цымыдисондӕр, цъус ӕндӕрхуызон. Мӕнгӕнӕн мӕ фӕивӕм йӕ ритм. Сӕрӕй райдайа бынтон ӕндӕрхуызон, гӕнӕнимӕ уа монотонно, мӕнӕ специально. Зӕгъӕм, мӕнӕ та Азӕмӕтмӕ Ацӕмӕзмӕ рахизун, сӕрмагондӕй Ирыстон, куыд куыд у дӕ тексты? Нал цӕуы зарын Ирыстонмӕ. У уӕнгты дӕр хъуамӕ калдой, дӕ бон журын дӕр хъуамӕ ма уа, уый та уыныс куыд артист афтӕ журын, афтӕ жургӕ у. Стӕй фӕстагмӕ фӕстаг куплеты хъуамӕ райхӕла мӕ зӕгъа бынтон нывзӕр нӕу хъуыддаг, сомбон уыдженис дзӕбӕх. Ме сарӕзтай. Хирн хъыгагӕн, афтӕ дӕр вӕййы алчи алцы нӕ уыны, фӕлӕ уын бузныг. Уый бирӕ шы загътой уыдон мын мӕхӕдӕг дӕр зыдтон. Мӕ сӕ нӕ сарӕзтат, уый та фӕлтӕрджинад аххос у. Мӕнӕ ма цалдӕр боны кусӕм. Азӕмӕт куы ӕрбацыди, мӕнӕ нӕ разы бады чемпион. Уый размӕ зӕрдӕ проекты чи рамбылдта, фыццаг бонты уый дӕр мӕнӕ смах куыд дзурут, афтӕ гӕндтӕ уыдис. Фӕлӕ стӕй федтат куыд стигӕри. Смах дӕр уыдыстут ахӕм тигӕртӕ. Куы кусат, Куы хъусат, мӕ куы тӕрнат. Бузныг. Ныр та жюри, проекты тыххӕй уӕ хъуыдытӕ сымах дӕр зӕгъут. Цӕй райдайӕм уал дӕуӕй, Инга. Кӕд афтӕ фӕнды, райдайӕм мӕнӕй дӕр. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды проекты къухдариуӕггӕнджытӕн, проект йӕ хъуыдыйы кӕмӕн фӕцис ӕмӕ проект рӕгъмӕ чи рахаста, адӕмӕн ӕй чи базонгӕ кодта, уыцы аразджытӕн Мамиты Грийӕн ӕмӕ Бестауты Юляйӕн. Проектӕн ис тынг хорз хъуыды, сомбоны хъуыды, уымӕн ӕмӕ ацы проекты хайад чи исы, уыцы фӕсивӕд сты махӕн сомбоны фӕсивӕд. Уыдон сты ӕвзӕгъд фӕсивӕд. Ӕмӕ ацы ӕвзӕгъд фӕсивӕдӕй иуӕй дӕр ӕз афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ курдиатджын не сты. Иуылдӕр сты курдиатджын фӕсивӕд. Ӕрмӕстдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, семӕ хъӕуы бакусын ӕмӕ сӕ къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр архайджытӕ бакусдзысты уыйбӕрц, цӕмӕй дарддӕр се нтыстытӕ дӕр уой хорз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Афтӕ зӕгъон, ӕмӕ кӕйдӕр фӕхицӕн кодтам, кӕмӕндӕр чысыл балтӕ нывӕрдтан. Мӕнмӕ гӕсгӕ, балтыл ӕз мӕхи сӕрмагонд хъуыды дзурын, балтыл ам дзырд нӕ цӕуы. Фӕлӕ иугӕр конкурс у, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ чидӕр фыццаг бынат уа, чидӕр дыккаг бынат уа, чидӕр хъуамӕ хаугӕ кӕна. Уый нӕ нысан кӕны, ӕмӕ мах жюрийы уӕнгтӕ кӕйдӕр ныхмӕ стӕм, кӕнӕ та кӕнӕ та нӕ фӕнды, цӕмӕй размӕ рацӕуа. Мах фӕнды, цӕмӕй уыцы конкурсы хайад чидӕриддӕр ныртӕккӕ исы, мӕнӕ дӕ бон Белорус загъта, конкуренциджы хъуамӕ уа, мӕ алчидӕр хъуамӕ тырна, цӕмӕй дыккаг хатт хуыздӕр бакӕса, хуыздӕр йӕхи равдиса. Мӕ ныфс и уый, кӕй уыдзӕнис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр, бузныг уӕ къухдариуӕггӕнджытӕн фӕсивӕд ӕмӕ уӕхицӕн дӕр афтӕ уӕхи ӕвзӕгъдӕй кӕй равдыстат ӕмӕ мадӕлон ӕвзагмӕ кӕй тырнут, кӕй дзурут мадӕлон ӕвзагыл дзурын ӕмӕ стӕй афтӕ хорз дӕр кӕй ӕнкъарут, уый тыххӕй дӕр уын бузныг зӕгъын зӕрдиагӕй. Инга, мӕхирдыги дӕмӕ ахӕм фарсти ацы проект сывӕллӕттӕн цы дӕтты? Ацы проект фыццаджыдӕр ирон фӕсивӕды хъуыды кӕнын, ахуыр кӕны. мадӕлон ӕвзагыл. Мадӕлон ӕвзаджы дзырд уыдон ӕнкъарынц. Стӕй ма кӕсут, цал ног фыссӕджы базыдтой, цал ног поэты базыдтой. Уыдон Дыгъуызты Залина ӕмӕ мын ноджы Куымӕридтаты, хъыгагӕн ын йӕ ном нӕ бахъуыды кодтон, уый дӕр у ног фыссӕг, ног поэтесса. Ӕмӕ ацы проекты фӕрцы фӕсивӕд зонгӕ кӕны поэттимӕ, ӕвзонг поэттимӕ дӕр, классиктимӕ дӕр. Мӕ уый стыр ахъаз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у, цӕмӕй ирон аивад ӕмӕ ирон фысджытӕ базоной ӕмӕ хуыздӕр ӕмӕ хуыздӕр дӕр хуыздӕр банкъарой мадӕлон ӕвзаджы апп ӕмӕ йӕ мидисӕн. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Олон, ды дӕр нын дӕ хъуыдытӕ ӕрфӕлхат кӕн. Кӕд гӕнӕн и уӕд уырыссаг ожурджан. Уы. Я хотел бы выразить свою благодарность за то, что меня позвали на второй сезон. Мне с каждым разом все приятнее и приятнее наблюдать то, как сами участники растут в плане чтения стихотворений, в то, как они работают над собой. Но тут у нас пока только начало. Я очень уверен, я надеюсь, что в дальнейшем все будет становиться только лучше и лучше. И в целом хотелось бы сказать спасибо за такой проект, за такую организацию, потому что, по моему мнению, вот я немного упустил. К своему стыду я немного упустил это, когда я учился в школе, я не так сильно уделял время осетинскому языку. Я завидую детям, которые просто сейчас встали, вышли на сцену и прочитали стихотворение на осетинском. Я бы в жизни такого сейчас не сделал. Я очень рад, что у нас в самой республике идет такая популяризация осетинского языка, популяризация родного языка, что дети сами стремятся к этому, дети сами этого хотят. Спасибо вам. Бузныг, Олон. Бела, ды дӕр нын дӕ хъуыды зӕгъ. Хошателик проекттӕн и тынг стыр нысаниуӕг. Ахъуыды ма кӕ, ацы проект рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уынын кӕны мадӕлон ӕвзагӕн йӕ рӕсугъддзинад. Тырнын сӕ кӕны, цӕмӕй бонӕй-бонмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕной кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ проектӕн та йӕ гъӕд афтӕ у, мӕ поэзийы фӕрцы ирон ӕвзагӕн йӕ рӕсугъддзинад пропаганда кӕны. Фӕлӕ ма йын ӕз иу афтӕ особенность, афтӕ йӕ спецификӕ фӕхатыдтӕн ацы проектӕн. Ерын кӕд скъолайы ӕмбӕлы ӕрмӕстдӕр фенын кӕнын, сывӕллон сахуыр кодтам, зӕгъгӕ, ӕмӕ хӕусыцъима бамбӕрста. Уӕд азтӕккӕ та сывӕллӕтты гом кӕнынц наставниктӕ. Ома уыцы ӕмзӕвгӕ дӕр рӕсугъд нӕ разынджени, наставник сывӕллонимӕ куы нӕ бакуса, уӕд. Хадонӕн та сӕ куысты тыхи хӕуи мидӕг ӕмӕ мӕн афтӕ мини-спектаклтӕ сывӕрынц. Мини-спектаклтӕ сывӕрынц, цӕмӕй зритель ӕмзӕвгӕ фехъуса. Йӕ смаджы йӕхӕдӕг дӕр хайад исы хӕусы эпизоды афтӕ рауайа. Мӕ мӕм уый кӕсы ну, куыстӕн йе рдӕг. Уый стыр куыст у. Ерын бирӕ хатт, куыд ӕй зӕгъон, ахуыргӕнӕг сывӕллоны нӕ фӕхаты. Наставник та йӕ хъуамӕ байгом кӕна, йемӕ уыйонг бакуса, мӕн йӕ характеристикӕ, йӕ удыгъӕд фӕхата ӕмӕ йыл ахӕм ӕмзӕвгӕ сывӕра, цӕмӕй проекты хуыздӕр баллтӕ райса. Афтӕ мӕм кӕсы, мӕ это половина всего дела. Хъӕугӕ проект у, куыд министрады кусӕг, афтӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ ахӕм проекттӕ хъуамӕ уой фылдӕрӕй-фылдӕр. Уый нӕ сывӕллӕттӕн ӕхцон йеддӕмӕ ницы хӕссынц. Уозмӕ тырнуй, сӕхиуыл кусой ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг рӕсугъдӕй хъуыса. Бузныг, Белла. Стыр бузныг уын, организатортӕ мӕн куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй болтӕ нымад фесты. Ходисджытӕ, сымах та ма иуылдӕр сценӕмӕ схизут. Цӕмӕ тозы гӕххӕттӕй цы и фыст? Бакӕнон ӕй. Сдзырдтой диссаг. Хорз. Хъыгагӕн, абон телепроект дзырдӕй ацыдысты Къӕбысты Ацӕмӕз ӕмӕ Дзабиты Алана. Абон мӕнӕ ацы сценӕмӕ кӕй рахызтыстут, уый тыххӕй дӕр стут раппӕлинаг. Уый стыр ӕнтыст у ӕмӕ сын студийы иуыл иумӕ иу ӕмдзӕгъдон цы нӕ кӕнӕм. Афтӕ ацы ӕмдзӕгъд сӕрмагондӕй сымахӕн. Телепроект Дзырдӕн абон йӕ куыст фӕцис. Ӕмӕ та ӕмбӕлдыстӕм дыууын дыккӕгӕм октябры.